Bonjour à tous, salam alaikum, marhaba bikoum. Vous êtes en direct sur les webinaires justement de l'UMPK SPK. Aujourd'hui, on va en fait la prise en charge des lésions musculaires chez les sportifs avec Dr Dormi Amin. Donc, le webinaire d'aujourd'hui, il est organisé par l'Association marocaine des physio-kinésithérapeutes secteur privé région Casablanca-Estage, sous l'égide de l'Union marocaine des physio-kinésithérapeutes du secteur privé. Donc aujourd'hui, avec Dr Dormi Amin, on va voir la prise en charge des lésions musculaires. Dr Dormi, je vais le présenter. Il est médecin spécialiste en physiologie et pathologie du sport. Il est aussi responsable du pôle médical du centre omnisport du FUS, le club d'El Fath. Et aujourd'hui, donc, on va discuter, comme on a dit, des lésions musculaires chez les sportifs. Ça sera une présentation et après, suivi d'une discussion, Inch'Allah, et les questions des spectateurs. Docteur Dormi, marhaba bik. Merci d'avoir accepté l'invitation et voilà, c'est à vous. Ben, écoutez, c'est un plaisir c'est la première fois qu'on va partager quelque chose. Inch'Allah, j'espère que ça sera l'augure d'une longue collaboration avec grand plaisir. تيقول لك دائما زكاة العلم تلقينه اللي عنده شي حاجة يعطيها الآخر. حنا كنستافدوا من بعضياتنا. Moi, j'ai le plaisir de gérer un centre médical où nous avons 9 kinésithérapeutes permanents, en plus de à peu près une quarantaine de kinésithérapeutes référents اللي كنخدموا معاهم في la région de Rabat. ملي كنديروا nos staff de jeudi, on a toujours c'est une occasion d'échanger plus qu'autre chose. سي يحيى اللي كان انيما صافي شي 2 jours une présentation على l'infirmité motrice cérébrale. C'est un régulier معنا. Et l'essentiel ملي كنكونوا في la réunion, c'est surtout c'est le partage. On ne fait pas le distinguo entre kinésithérapeute, entre médecin du sport, entre traumatologue du sport, entre radiologue, entre préparateur physique. C'est très riche. Et donc là, l'esprit libre, j'ai accepté d'adhérer à cette initiative, Inch'Allah, qui sera longue, Inch'Allah, c'est d'échanger. L'échange est le plus important. Donc, on n'est pas là dans une discussion à mon sens. C'est vrai que la présentation, c'est le fil conducteur, mais c'est surtout une discussion entre nous que j'espère sera bénéfique, Inch'Allah. Inch'Allah, Inch'Allah, on entend bien. Donc voilà, je commence. Je vais commencer la présentation avec une petite introduction. Alors, la lésion musculaire concerne surtout les membres inférieurs, plus que les membres supérieurs, puisque c'est le support de la mobilité et c'est surtout des muscles polyarticulaires. C'est-à-dire, nous avons, comme vous savez, dans le corps, les muscles, chaque muscle, il doit englober une articulation au moins. C'est-à-dire, l'articulation, c'est un bras de levier. Parce que quand le muscle se contracte, il donne la mobilité. Le muscle, c'est le support de la mobilité. C'est l'effecteur de la mobilité. Donc, les muscles, ils englobent une articulation, mais il y a beaucoup de muscles qui englobent 2, même 3 articulations. Donc, ils sont des muscles biarticulaires ou polyarticulaires. Les plus importants, on a les muscles ischio-jambiers, et puis le quadriceps, bien sûr le triceps sural. وهادو بالذات les muscles بثلاثه هادي المسكل ثلاثه كنلقاهم عند البليسور بزاف لو كيني دو فيل ولا لو كيني دو كابيني اللي كيشوف بزاف لي جون ماشي لو كيني دو سبور. Je parle du kiné sport quand c'est quelqu'un qui est affecté directement une discipline sportive ou une équipe sportive. Moi je parle du kiné, le kiné du cabinet qui voit plusieurs types de patients qui ont d'âge différents, qui sont les jeunes et qui sont les cadres, les jeunes cadres ou qui sont les personnes âgées. Et bien sûr, différents types de sports. Alors, les muscles les plus concernés, les ischio-jambiers, les quadriceps et le triceps sural. Et bien sûr, il y a une entité bien particulière. Là, c'est une entité qui me tient à cœur parce qu'il n'y a pas beaucoup d'études dans le monde entier. Donc, il y a 1000 publications de 1950 à 2010. Alors que le ligament croisé, il y a 123 000 publications en la même période, 1950-2010. Donc, les adducteurs, le club, un protocole particulier de prise en charge qu'on aimerait bien relater aux gens. Mais là, on va parler des lésions musculaires pures, simples, qui concernent surtout les ischio-jambiers, les quadriceps et le triceps sural. Une lésion musculaire peut atteindre le membre supérieur, surtout le muscle, le triceps brachial, et le biceps brachial, mais c'est un peu rare. Alors, les lésions musculaires, ça représente 50% de la pathologie du sportif.
Donc, il a besoin de les sportifs et on connaît comment prendre en charge une lésion musculaire. Alors, on a déjà maîtrisé 30%, 50% de la pathologie de la pathologie du sportif en général. Donc, quid de cette introduction, on va passer au vrai du sujet. Alors, on dirait un petit rappel, la lésion en général, qu'est-ce qu'on fait la jonction myotendineuse? C'est le point le plus faible sur le muscle. C'est là où il y a la transition entre le muscle et le tendon. Et elle concerne surtout les fibres rapides, les type 2. Les fibres lentes sont peu touchées. Les fibres rapides, au moins les plus touchées par la lésion musculaire. Bien sûr, qu'est-ce qu'on fait une contraction excentrique, où là, le passage du concentrique à l'excentrique extrême. Un match de foot, on a fait un changement. Parce que qui tire une coffrate ou le pilanti, qui dit la flexion totale de l'extension totale de la hanche, ou qui brille tirer la balle, qui dit la flexion totale. Et c'est là où on a des blessures, soit du quadriceps, soit de l'ischio-jambier. Où là, quand on est une phase statique, comme un démarrage rapide, l'athlétisme ou la on a toujours des lésions musculaires. Et donc là, ce sont des lésions musculaires qui jouent, mais une contraction du muscle, une contraction des fibres, alors que le muscle augmente de longueur, qui est la contraction excentrique que je ne vais pas raconter à Alpha. Donc, c'est un étirement brutal. Elle se produit sur le muscle antagoniste du mouvement. Bien sûr, maintenant, il a continué le tir de ballon, le quadriceps, il se contracte, et la lésion qu'elle génifle l'ischio-jambier. Voilà. Bien sûr, elle survient plus facilement à vitesse élevée, vous le savez, on l'a dit bien sûr. Alors, juste une chose, l'architecture musculaire, tout le monde le sait, qui fait à l'aponévrose, bien sûr. Et au-delà de l'aponévrose, nous avons les fibres musculaires. Nous avons les fibres musculaires, ils nagent dans une armature, le tissu conjonctif de soutien. Le français qui dit le tissu conjonctif, عندنا واحد التسميه بالعربيه مهمه بزاف هي نسيج ضام يعني يضم الخلايا. Le tissu conjonctif. C'est-à-dire quoi, tissu conjonctif? Ça veut dire que c'est un tissu qui donne l'architecture du muscle. Et donc, l'élément, il sera très important lors de la cicatrisation. On ira à la prise en charge. Bien sûr, entre il est nourri par des ramifications vasculaires, bien sûr, et nerveuses. Donc, la sensibilité, la motricité, ramification nerveuse parce qu'on a des fusions neuromusculaires, on a la proprioception musculaire, c'est-à-dire, comme d'abord, on est l'arme ou une position que tu as musculaire contracté ou là, à travers le faisceau neuromusculaire et les ramifications nerveuses. Et bien sûr, la vascularisation, les artères et les veines qui irriguent le muscle et qui apportent tout ce qui est nutrition du muscle. Alors, donc, les éléments كلهم ça ينفعونا في la classification. Il a كان الفيبر musculaire بوحدها, il a كانت l'aponévrose مع المسكل, la jonction myo-aponévrotique, il a كان un tissu conjonctif atteint, ou là كانت عندنا les éléments vasculo-nerveux. Donc, c'est une classification qui va du moins grave au plus grave. C'est ce qu'on va voir par la suite. Inch'Allah. Alors, la physiopathologie de tout, le muscle, après la blessure, il passe par plusieurs phases qui vont se succéder. Mais le traumatisme, une récupération fonctionnelle, le muscle اللي كان قبل حيت la récupération ما كتكونش comme ça ملي كيرجع المسك راه خصنا مازال اونطرينيو ماشي معناتها la structure anatomique رجعت ça veut dire que c'est bon. Alors, il faut entraîner le muscle باش يكون عنده les propriétés d'avant. Et ça fait partie intégrante de la prise en charge kinésithérapeutique et médicale de la lésion musculaire. Maintenant, on va passer, Radine Douzoul, si vous le permettez bien, aux classifications. Donc, les classifications, ce n'est pas très important parce que c'est des classifications anciennes qui ont stade 1, stade 2, stade 3, mais au fait, ما كاينش واحد الحاجه باب كنحلوها كندوزو stade 0 stade 1 ولا stade 1 stade 2. Il y a une continuation linéaire. Donc, بعد المرات كنكونوا stade 1 plus ou stade 2 moins, من بعد stade 2 plus, etc. Donc, c'est une continuité. Une succession d'étapes et c'est une succession d'états de gravité. Tout dépend du muscle. Et comme vous l'avez dit, il n'y a pas de maladie. Il n'y a que des malades en sport. C'est-à-dire, chaque lésion musculaire, elle est à part. L'élongation, ça fait élongation, il y a l'élongation. Non. On dit 3 élongations,
chaque joueur, j'ai une élongation, chaque joueur, je dois le prendre à part en fonction de son poids, de son activité, de la blessure elle-même est différente à la localisation ديالها, حسب la masse musculaire, حسب la vascularisation le type de. Donc, c'est important de distinguer. Donc, حنا شنو كنتعلموا هنا, c'est des guidelines, c'est-à-dire كنتعلموا غير des types, des canevas de prise en charge, mais la prise en charge doit être individualisée. Sinon, ça serait facile. غنعطيو الطابلو ديالو ولا الورقه ونقول له تبع هادشي. Non. كنأكد عليها, chaque patient est à part. Et donc, حنا les kinés, je كنقولوا عليه عينو ميزانو ولا يدو ميزانو. Même l'évaluation de la force musculaire, quand on l'a fait, la main du matin ici, j'évalue moi, c'est pas comme si quelqu'un d'autre a évalué. Et donc, حنا دابا dernièrement on a des appareils d'isocinétisme, غنهضروا عليهم في الاخر, d'évaluation de la force musculaire, غنهضروا عليهم في la prise en charge. Néanmoins, maintenant, بغيت نقول لكم بان les lésions et les classifications sont بالنسبه لنا حنا غير à titre informatif. Donc la classification الاولى كما قلنا, نرجع لها دغيا رابيدمون, هي la question des années 90. كان رودينو هو اللي دارها, Monsieur Rodino, qui est un ami du Maroc, qui vient souvent au Maroc et qui nous a parlé de ça. وهو براسو قال لنا بان la classification elle est un peu dépassée. Mais هذه classification histologique. C'est une classification histologique, c'est-à-dire que on a des grades selon la structure, les traces. Donc, le grade 0, c'est une atteinte réversible du muscle. À partir du grade 1, c'est une lésion irréversible, c'est-à-dire que qu'il y a une prise en charge. Et à ce moment-là, le muscle ne revient jamais comme avant. Il faut beaucoup d'efforts pour le faire revenir comme avant. Mais si comme avant, mais peut-être mieux, mais donc il y a des lésions indélébiles qui mettent le muscle. Alors, grade 1, l'échographie qui est à droite, l'aspect échographique, parce que c'est une classification histologique et échographique, mais c'est surtout échographique et clinique. Donc, qu'est-ce qu'on fait? Le muscle, grade 2, le tissu conjonctif, le grade 3, les muscles, les vaisseaux théoma, ou le grade 4, qu'est-ce qu'on une désinsertion ou là, une rupture carrément complète et qui est chirurgicale, bien sûr, à ce stade-là. Donc, au-delà de cette classification, c'est l'échographie qui nous guide un petit peu. Donc, le kinésithérapeute, des éléments, il peut lui apprécier son cabinet la gravité de la lésion sans pour autant avoir besoin de référents. Au moindre doute, il ne faut pas hésiter à faire l'échographie. Je sais que la vidéo, je pense qu'elle sera partagée après parce que la notion très importante. En France ou là aux États-Unis, le physiothérapeute ou le kinésithérapeute, il fait l'échographie. Il a la main, il fait les échographies de l'appareil locomoteur. C'est un élément indispensable. Non seulement le médecin dira, mais même le kinésithérapeute qui reçoit la kiné, ou là où des sondes que tu les rattaches au portable, à l'écran du smartphone, et tu vois la lésion. Et tu peux apprécier. Parce que si jamais on suppose que tu as l'échographie pour apprécier la gravité de la lésion. Donc, si tu as l'échographie, l'opérateur, le radiologue ou le traumatologue du sport, 3 jours, 5 jours, une semaine, tu as l'évolution. Ou d'abord, il a fait le même opérateur, parce que l'échographie, elle est opérateur dépendant. ولكن المريض ملي كيمشي بعد المره كيمشي عند راديولوج واحد اخر ولا واحد اخر اش كيوقع l'appréciation n'est pas la même parce que la manière de poser la sonde, la manière d'appuyer, la manière de bouger, parce qu'il faut faire bouger l'échographie par rapport à l'IRM et aux autres. L'avantage c'est un examen dynamique. Quand le contracte, relâche, mais si l'IRM est figé ou la radio est figée. Donc c'est un apport très important. وكانت منا ان شاء الله شي وقت نفيديريو nos forces ونتعلموا كاملين دابا les médecins du sport حنا في l'association. Moi j'ai eu le plaisir ou l'honneur d'être président de l'association des médecins du sport pendant 8 ans. Et donc في هذيك الوقت كله كنا كنهضروا على ان خاص داك الوقت là on commençait, c'était les débuts de la médecine du sport moderne اللي كنهضروا عليها, ولكن كنا كنهضروا على l'apprentissage de l'échographie de l'appareil locomoteur. دابا انا تنقول لكم en France ou aux États-Unis, énormément de kinésithérapeutes font leur échographie, ils ont leur appareil. Voilà donc. Mais les docteurs, je pense qu'ils peuvent même prescrire maintenant. Enfin, prescrire une échographie ou un examen d'imagerie, ils ont le droit de le prescrire sans forcément passer. On veut dépasser le stade de prescrire, on veut même
On veut, bien sûr, le cabinet, tu peux le prescrire et cacheter, une chidiraouiji, sans problème, sans transiter par médecin. Mais j'aimerais bien que tout le monde puisse avoir la main sur l'échographie parce que c'est devenu un examen tellement simple, tellement banal que tout le monde peut le faire. Il faut juste oser. Juste oser, c'est un apprentissage de rien du tout. C'est des cycles, les cycles de une semaine qu'on peut faire, ou les diplômes qui t'attendent, les certificats d'échographie, sans problème. Il faut oser faire ça, Inch'Allah. On pourrait organiser ça un jour ou l'autre, Inch'Allah. Ça serait bénéfique pour tout le monde. Inch'Allah, yes. Voilà, donc, d'abord, bien sûr, la présentation, tu le terrain, le terrain, du terrain au terrain. Et après le terrain même, donc même la blessure, le terrain. C'est le plus important. Le rôle du kinésithérapeute, ce n'est pas rien que le cabinet. C'est il accompagne, il encadre le match de foot ou l'activité d'athlétisme, le match de tennis. Après, il est dans le cabinet ويبقى مأثر حيت انا الا جا عندي مثلا انا كنقولها دائما الا جا عندي شي باسيون انا كينيزيثيرابيوت وقال لي مثلا عندي اون انتورس دو شوفي وقبضته بديت كندير له الماساج ندير له ليلتراسون نقول له خصك دير هذه وهذه جو سري ان كيني ان بون كيني مي جو سري ان كيني موان شنو هي ان كيني بلوس ولا ان سوبر كيني ميم سي لو تيرم n'est pas très catholique غير هو ان سوبر كيلكان اللي كيدير خدمته ا بلان طون واللي خصو بعدا اول حاجه قبل ما يبدا لو باسيون ياخذ لو بوا ديالو يدير له اون بتيت امبيدونس ميتري صغير يقول له لا ماس غراس ديالك ويشوف لا فورس مسكل يقول له راه عندك لي مسكل هذا يشوف لا غودا لا شوسور اللي كيلبس المراه يقول لها ما تلبسيش الطالون تلبسي هذه عادي يبدا بالتريتمون دونك كيس كيل في il fait les causes les facteurs favorisants واش درتي l'échauffement واش proprioception ديالك كنتي كديرها avant de passer à l'incident lui-même et donc tout ça اش كدير tu كتحيط بلا ليزيون en long et en large même في les lésions musculaires كيمكن لك خصك تسولو على لي فاكتور فافوريزون وقتاش ترينيتي واش كنتصاد واش كنت كتشرب الماء واش درتي ان اشوفمون واش درتي لي تيغمون تو سا ان شاء الله غنجيو له كيدخلوا في لي فاكتور فافوريزون د لا ليزيون مسكولير اي دونك خصنا من لو تيران ونرجعوا به حتى لو تيران لا ما درناش دوز داك لاكومبانيومون ميم ا ديستونس نقولوا لها شنو ديرها شنو خصك دير لان ما درناش لاكومبانيومون راه بحال ما درنا والو اون ليزيون مسكولير راه لا ديسباريسيون دو لا دولور ne veut pas dire guérison loin de là c'est ce qu'on va voir par la suite inchallah voilà donc voilà. Alors, trois objectifs عندنا في la prise en charge. قبل ما نبداو la physiologie de la lésion musculaire. C'est la cicatrisation musculaire ou cicatrisation du tissu conjonctif اللي مهم بزاف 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 et l'intimité myo-conjonctive يعني la ponévrose وداكشي كله خصو يرجع. Bien sûr خصنا نفكروا في هادشي هذا ديما في الراس ديالنا la vascularisation, l'innervation et beaucoup de traction. La traction elle est très importante. حنا نشوفوا من بعد شحال هذيك كانوا كيقولوا il faut faire le isométrique, le concentrique, l'excentrique. Non, non, non. Non, non, non. أنا كنت dernièrement في le Japon شنو كنا هضروا لنا على la lésion musculaire في 2017. قال لك dernièrement on ne parle plus de concentrique ni d'isométrique. Mais le premier jour, au lendemain de la blessure كنبداو بالexcentrique. غير هو les tractions excentriques qui sont يكونوا dans l'axe du muscle en évitant la non-douleur. Dès que tu as la douleur, tu arrêtes. Le lendemain, tu vas faire un mouvement plus fort pour déclencher la douleur. Le surlendemain, un mouvement plus fort. Et comme ça, on gagne. Pour guider la cicatrisation, guider la détection du foyer lésionnel. C'est ce qu'on va voir, Inch'Allah. Voilà. Je passe. Alors, donc les principes de la prise en charge, mobilisation précoce, guidée bien sûr, très important. Et adapté à la gravité de la lésion. Chaque lésion a la mobilisation précoce d'IALA. Bien sûr, la clinique, ça qu'on est toujours clinicien. On a la radio, on a les attendants. On a la rééducation, ou quand je prends en charge le patient, quand je trouve les expressions de son visage, quand je le chauffe, à la moindre petite douleur, tu me dis, tu me parles. Et ça, je pense que c'est très important. Le traitement doit être immédiat au lieu de la blessure, la précocité du traitement. De la précocité du traitement dépendra le résultat de l'évolution d'une cicatrice de bonne qualité ou des complications, bien sûr, comme on a dit. C'est important. Alors, qu'est-ce qu'il faut éviter, qu'est-ce qu'il faut faire? Alors, أول حاجة ملي كنكونوا في التيران وطراتنا la blessure ما عمرنا نبخونيو la poursuite de l'activité. لا غير كمل تنسالي ونشوفوا. Jamais de la vie. Parce que dès qu'on a
une douleur musculaire ou la sensation de claquement ou de coup de poignard lors de l'ischio-jambier ou la quadriceps ديالنا, ça veut dire que la lésion elle est déjà entamée. Alors la sensation elle est un peu tardive. Donc les lésions sont plus importantes que la clinique. داك الساعات ما نقولوش كمل حتى الاخر ولا نجيو نبونديو ونقول له كمل ان بونداج ونقول له كمل ثم ما نديروش دي مساج دو ليو دو بليسيور. هذه il faut toujours éviter de masser sur le terrain. Quand masser pour massage chauffant, bien sûr, نتوما كتعرفوا les types de massage كاملين. Avant un match, on fait ou une compétition, un effort physique, on fait un massage chauffant et quelques peu d'étirements pour préparer le muscle au mouvement pliométrique et brusque. Donc un massage chauffant plus quelques étirements. دابا داك l'éternel débat ديال étirement واش كيخصو قبل ولا بعد l'effort, داكشي كله ان شاء الله شي نهار نديروا une discussion scientifique sur ça. C'est très fructueux. Maintenant, je pense que ça commence à être élucidé. Et donc, l'essentiel, c'est que il ne faut pas masser le massage qui gonfle le vestiaire ou là avant, mais quand on l'activité physique ou là un effort, il ne faut jamais masser. Ou là, un patient avec une lésion musculaire, on ne masse jamais un muscle avec une douleur. Le massage ne doit jamais être douloureux. Donc voilà, il faut éviter ça. Et puis, la conduite à tenir. La présentation, elle date de 2006 ou 2007. Elle est exhaustive, voilà qu'il fait de Rice, alors que Rice d'abord تحت ما بقى كيديروا. هذا grec, le protocole grec ما بقاش. شنو ولا دابا؟ ولا انا je vais essayer de le faire sur le tableau si vous le permettez. ولا كنديروا alors ولينا كنديروا vous voyez il قدرنا غير نقادو شويه voilà. Vous voyez police. Alors شنو هي police؟ هذه سميتها protection. وهذه سميتها optimal landing protection, optimal landing, ice compression, elevation. Donc داك داك R اللي هي repos ما بقاتش R ما بقاتش ولا تعاودها optimal landing. شنو هي optimal landing؟ يعني on mobilise le muscle tant qu'on le peut, on le protège et on doit le mobiliser في le secteur où il est mobilisable. علاش؟ لأن le corps humain ديالنا c'est un élément dynamique. Il réagit mal à l'arrêt. ما عمرنا انتوما سميتكم كينيزيثيرابيوت كتريتيو بلو موفمون كيني. Et donc quand on traite par le mouvement, on ne dit jamais au patient حبس ما دير والو. وقتاش كنحبسوا؟ ملي كيكون عندنا une mise en décharge obligatoire et même en mise en décharge كنديروا ديما لو contracté relâché, on peut travailler في toutes les lésions. Donc ما عمر تكون عندكم هذه الكلمه ديال repos, rest هاد rest خصها تحيد. ريست هاد اير خصها تمشي دونك غريك هاد اير ما خصهاش تبقى ريك اير ما خصهاش تبقى. هاد كلاصاج هي ايس كومبريسيون اليفاسيون ورايس واير كتبدل باوبتيمال لاندينغ يعني اوبتيميزاسيون دو موفمون. On optimise, c'est pas dire maximiser le mouvement, mais optimiser, mobiliser tout ce qui peut l'être. اي حاجه يمكن تتحرك نحركوها. Très bien. Donc هذه هي الاولى. Donc la conduite à tenir c'est pas رايس. نعم. Oui, docteur, غير واحد لو بوين اخر ملي هضرتي على هذه المساله ديال لو روبو هي دونك ce qui est préconisé c'est que ما تحبسش لاكتيفيتي مي يحبس لاكتيفيتي سبورتيف باغ اكزومبل اللي فيها لا شارج ديالو هو نيت بيان سور. انا نقول لك انا دابا جو بارل دو موسكل لوي ميم. صافي لو موسكل كيكون ان سيكتور دو موفمون اللي يمكن له يتحرك فيه هذا كيبقى يتحرك فيه فهمني. دابا ميم لي زاتيل دو جونو ما بقاوش دي زاتيل اون اكستنسيون ولاو دي زاتيل افيك دي زونغل كدير له ان اونغل دو موفمون. داك لونغل دو بيرميسيف انت كتصيبو عندك في الكابين وكتخليه يمشي به كتقول له تحرك في هذا لونغل. علاش؟ لان الا ما تحركش وخليها اون اكستنسيون غيوليو عندنا حوايج اخرى لا ميوتروفي لا غيدور بزاف ديال زيفي سكوندير. ما عمرنا شوف لاغي نا جامي ايتي ان تريتمون. بالعكس حنا اون تريت باغ لو موفمون اي اون دو اوبتيميزي لو تريتمون. دونك غير هذه المساله ديال ريست ما بقاتش ولا دابا اوبتيمال لاوندينغ عقل بوليس ما بقاتش رايس ولات بوليس. هذه سي اكي ادمي ما بقاوش الناس كاع كيقولوا غريك. دابا حنا باقيين كنقولوها مره مي سي بور فاسيليتي لا تاش او باسيون être plus facile مي كنقولوا بوليس احسن. الوغ سور لو ستاد شنو كيخصنا نديرو؟ برومييرمون ايس كنديرو le glaçage. La photo n'est pas expressive, n'est pas la photo n'est pas représentative justement de la cryothérapie. De la représentative. Voilà. Donc خصنا 3 fois 20 minutes par jour دائما. ولكن ملي كنكونوا في الستاد كنجيو ديريكتومون لا فيسي دو غلاس كنديروها.
la vessie de glace. Le froid, la cryothérapie, c'est une présentation bien particulière parce qu'ils ont des types de froid. Qu'il y ait le froid par contact, le froid par bombe, par spray, qu'il y ait le froid liquide, qu'il y ait des types de froid. Donc, le froid en gel maintenant, باش ما نقول سميات بيوفريز ولا سميت هذيك كريو ايس كاين بزاف ديال لي بوماد qui génère le froid bien sûr. Donc le froid a plusieurs méthodes. كاين même les sacs cryogènes كتحركوا كيعطيك le froid كيولي متلج كيكون فيه غير des billes mais كتحركهم qui génère le froid. Donc il y a plusieurs types de froid et كاين des couvertures froides غير كديرهم كيعطيك le froid. Tout ça هو المهم انه le froid c'est le meilleur anti-inflammatoire. Le meilleur anti-inflammatoire le plus efficace et en plus il n'agit pas sur la chimie. حيت ما كيخصناش نعطيو les anti-inflammatoires. هادشي هذا كيعرفوه les médecins خصهم يعرفوه d'emblée. Mais même les kinésithérapeutes, parce que maintenant, on a des fois la main facile pour prescrire chez Phénac ou la Diclo ou la Voltaren, la Prophénide ou là, là, il ne faut pas du tout donner d'anti-inflammatoire les premières phases. On va voir bientôt. L'étude immédiate, on va bientôt. Donc, 3 fois 20 minutes, mais aussi par jour, pendant la durée du match, si c'est le match entre le vestiaire, ce qu'on peut dire par vessie ou poche de glace, الناس اللي ما عندهمش بغيتو تنصحهم في الدار يا اما كاين داك لو فامو ساك ديال لو بيتي بوا ديال الجلبانه في الفريغو كيديروا اولا كاين ما احسن منه كتقول له اون سيرفيت صغيره لا طاي دو لورديناتور سيرفيت غير صغيره كيخصو يفزقها مزيان بيان اوميد ويطفيها في الثلج حتى الثلج داك الماء ديالها الثلج وكيديرها il épouse la forme du muscle et elle peut donner la cryothérapie كدير جوج باش ملي كتذوب وحده كتعاود دير الاخرى سي امبورطون دونك لا cryothérapie protéger la peau bien sûr parce que كتعرفوا بان le froid il brûle بحال la chaleur donc il شحال ديال الدراري كيجيو اللعابه ديال الكره ملي كتقلبوا الجنون ولا الشوفي ديالهم كتلقى عندهم نقاطع كحل هذوك النقاطي اش كيتسموا هذوك كان دار سبراي في الروا حرق راسو بزاف ولا دار الثلج بزاف ولا بغيلي سا بو بقات هذيك لا سيكاتريس il faut faire le froid بالقياس et protéger la peau داك اش كنقولوا une vessie de glace ولا une serviette humide qui est congelée là et ça ne brûle pas وما كنديروش داك لا كريوثيرابي غازو داك الرشاشه ما كنديروهاش بزاف اون فاز ايغو ملي كتكون لا دولور بزاف il faut éviter de la mettre انا ملي كندخل في التيران مثلا باش نشوف ان بليسي في الماتش شنو كيوقع ليا كنقلب حتى كنتاكد بان سي با اون ليزيون مسكولير اللي غادي تحبسو الا ما كانش يحبس الرياضه يمكن لي نرشو الا كنت غنخرجو il faut surtout pas faire la cryothérapie gazeuse parce qu'elle risque de refroidir, de congeler les vaisseaux et les phénomènes de cicatrisation qui est proche. Ce qui n'est pas le cas pour la vessie de glace ou pour la cryo de contact. Bien sûr, il y a la compression. شنو هي la compression؟ مثلا لنفرض واحد كان عندي في التيران وجاتو une lésion disque jambier. كندخل كنخرجو bien sûr le banc de touche كنجي كندير له une compression un peu serré مزيان كنزير عليه بلا بوند دو كريب. La bande de crêpe, il m'a Urgo, il m'avait le pot, les non commerciaux, c'est la bande de crêpe qui est extensible et non adhésive. Donc, on dit que la bande de crêpe, quand zéro bien, l'image, la photo, la bande de crêpe, quand zéro bien, pendant 20 minutes, je dois serrer. من بعد ملي كيخرج في حالته من الماتش يمشي للفيستير ودازت 20 minutes كنعطيه يدوش après je la mets en moins serré كنديرها en moins serré mais les 20 premières minutes ça تكون très serré. Donc, باش نديمينيو l'hématome ou une éventuelle hémorragie interne, كنديمينيو la vascularisation. ما كنخليوش بالليل سيري bien sûr, هادشي كنديرو له في التيران. ملي كيخرج كنديرو on continue avec ce qu'on a dit tout à l'heure un autre bandage qui est un peu moins compressif. Bien sûr, هاد rest راه ما بقاتش ولات optimal landing. Donc هاد la photo كلها elle doit sauter. هاد la photo dont je parle maintenant, elle doit sauter هي rest. Ça c'est un optimal landing. Bien sûr, l'élévation est très importante à l'âge pour diminuer l'œdème, diminuer les phénomènes inflammatoires et l'œdème. À l'âge, on va essayer de la slide, on va vous dire. Et puis, bien sûr, une mise en décharge. Mise en décharge, d'abord, qui est la mise en décharge, mais c'est surtout une limitation du mouvement. Et il y a un optimal landing. Je ne vais pas m'attarder beaucoup sur cette page. Les vérités scientifiquement proches, vraiment valables pour l'instant. ملي يجي عندك الكابيني il faut toujours éviter les massages au niveau du foyer lésionnel. Il faut éviter يكتبوا هنا immobilisation stricte jamais parce que déjà tu as la myotrophie et la thrombose. En plus de la perte de كنفقدوا واحد الحاجه importante هي guider la cicatrisation. ملي كنديروا l'immobilisation كيوليو les fibres sont anarchiques. Et donc rééducation intense il faut éviter عاوتاني le contraire.
بحال قلنا immobilisatrix, il faut éviter la rééducation intense. Et éviter de tester le muscle. On chauffe واش كضرك ولا لا. Ça c'est à éviter. Donc on ne teste pas le muscle pendant la phase aiguë. Il y a la gel عندنا. Voilà. Donc حنا شنو خصنا نديرو باش نكونوا كلير. انا قلت لكم ذاك المره خصنا نديرو نوتر دياغنوستيك نومين غراف او با غراف ستاد 0 ستاد 1 داك لي ستاد اللي شفنا قبيله. احنا ما عندناش الفيزيولوجي قدامنا, ما عندناش الميكروسكوب باش نشوفوا واش تقاس النير ولا لا, واش تقاس تيشو كونجونكتيف, ما عندناش ليكوغرافي. لا ماجوريتي دي كالي كيني نون با اون ايكوغرافي ا لور مان. هادشي اللي كنتمنوا انه يكون ان شاء الله. مي اش كنديروا انا غنعطيك هنا في لو طابلو, غنعاود نستعمل لو طابلو. جو سي ديزولي سي جو غنحاول يبان شويه باش نبين لكم. غنبين هنا شنو هما لا كلاسيفيكاسيون اون فوا بور توت دي ليزيون ميسكولير. الوغ هذه مهمه بالنسبه لي انا. Je vais essayer de changer la lumière peut-être. Je pense que comme ça, vous allez mieux voir le tableau. Oui. Vous voyez, vous allez mieux voir avec le reflet. Alors, je vous dis, je vous montre. Alors, les lésions musculaires, il y a deux types de lésions musculaires. Je vais essayer de... Aïe, aïe, aïe. Aïe, aïe, aïe. J'espère que ça va marcher. Voilà. Ça se voit ou pas? Là, ça se voit. Ça se voit. Pour l'instant, ça se voit. Très bien. Les lésions musculaires, il y a juste un des lésions musculaires. عندنا واحد les lésions musculaires qui sont classifiables selon l'ordre de gravité, وعندنا واحد les deux entités à part اللي غنهضروا عليهم. Alors شنو les lésions musculaires d'ordre de pas ordre de gravité؟ عندنا courbature, la courbature. موراها عندنا élongation. مور élongation عندنا déchirure, هي اللي كنقولوا لا claquage. Donc il y a des déchirures. Tu as rupture ou des insertions. Rupture ou là, des insertions. Des insertions. Les lésions ce sont des lésions qu'on peut classer par ordre de gravité. C'est-à-dire que la courbature est là, élongation, déchirure, rupture totale ou la partielle. En général chirurgicale. Ou le qui est médical. Alors, je dis la courbature. La courbature, ce sont des lésions ultra-structurelles. C'est-à-dire que si la fibre musculaire qui est si l'actine ou la myosine, qui ont des pompes, des protéines, la desmine, des protéines. Donc, les protéines, qui disent, mais qui donc, la fibre musculaire, elle est en entier. C'est une petite courbature. Ou des lésions ultra-structurales, qui sont tu vois, il commence à s'entraîner, il a ce qu'on appelle des courbatures. Les courbatures, ils durent 24 à 48 heures. D'accord? Ou qui me alors, nous avons les courbatures, au moins l'accumulation de l'acide lactique. Ce n'est pas vrai. L'acide lactique n'a rien à voir avec ça. L'acide lactique, c'est bénéfique parce que c'est un carburant pour le muscle après. On peut l'utiliser ailleurs. La physiologie musculaire. Maintenant, on a la courbature. La courbature, il y a les lésions ultra-structurales, c'est-à-dire que ce sont des lésions à l'intérieur de la fibre musculaire. Mais la fibre musculaire en elle-même, la myofibrine, ما تقطعش. مزيان. كتجي مورا l'élongation, هو la rupture de quelques fibres musculaires. quelques fibres musculaires. من بعد منها كتجي la déchirure qui يكون فيها des fibres musculaires avec du tissu conjonctif et quelques vaisseaux. شوية. من بعد la rupture qui يكون فيها des vaisseaux sanguins, des ramifications nerveuses et les plus graves. Elle demande une longue période de rééducation, si ce n'est une chirurgie des fois. Donc, on peut les classer selon la gravité dialogue. Donc, courbature, élongation, déchirure, rupture des insertions. Maintenant, on a deux entités, mais on a une classification. Ils peuvent revêtir toutes ces formes. Il y a la contusion. C'est la contusion. Ce qu'on communément, c'est pour une béquille. La béquille. C'est la béquille. Il y a un traumatisme externe du muscle, une béquille, il y a contusion. La contusion, c'est une lésion à part. C'est une lésion à part. Une contusion, il y a donc elle peut être grave. Il y a le traumatisme كبير, تقدر تكون بحال déchirure, ou تقدر تكون un traumatisme minime, تكون بحال une courbature. Donc elle peut revêtir toutes ces ما كنجيوش نكلاسيفيهم هادو. Beaucoup de kinés et de médecins de sport سامحهم الله تيكلاسيفيو هذه تيدخلوها مع تيقول courbature, contusion et non, la contusion, elle est à part. Elle peut revêtir toutes ses formes. بحال دابا جيت ضربتك بالركبه ديالي في الفخذ ديالك, تقدر تكون مينيم, تقدر تكون grave. Et donc ça, la contusion peut revêtir tout ça. D'accord? غتبقى لي اخر وحده, la dernière entité à part اللي خصنا نخرجوها هما les crampes.
Les crampes عندهم سميه اخرى contracture musculaire. Contracture. Donc crampe ou la contracture شنو هي crampe؟ هنا غادي نعرفوا نديروا التعريف ديال الكرامب باش ما نعاودوش نغلطوا فيها. Alors une crampe c'est une contraction musculaire invincible et douloureuse qui dure un certain moment. D'accord? هذيك علاش كتجي على وداش il y a un déséquilibre hydroélectrolytique. C'est-à-dire que le calcium ou le magnésium لو ديزيكيليبر ما بقاش. كتعرفوا دابا ما يمكننيش نرجع لا فيزيولوجي مسكولير كامله، مي كتعرفوا بان باش كتكونتراكتا المسكل كيخص داك لي سيتيرن دو كالسيوم يخرج الكالسيوم، لو كالسيوم يخرج يمشي لاميوزين باش يليبيري لا تيت دو يمشي لاكتين، ولاكتين تليبيري واحد لو سيت ريسبتور دو ميوزين باش تكون لا كونتراكتور باش تقدر لا كونتراكسيون. فوالا دونك لي كرومب ملي كيعيا الواحد في لا فان دو ماتش ولا كيدير ان افور كبير كيبدا يتقاضى له الكالسيوم، اي دونك ا سو مومون لا كيكون ان ديزيكليب هيدروالكتروليتيك، وفي لا فان دي ماتش كيجيو دي كرومب كيعيا الواحد، ولا في التنس كيجيهم دي كرومب كيبدا يجي الكين يدخل كيدير له اون كيحاول يطول المسكل دون لو سونس كونترير على كونتراكسيون، وكيبقى يدير له هكاك ومن بعد يعطيه دي زيليمون اللي فيهم مغنيزيوم فيهم بوتاسيوم بحال البنان بحال لو جو دو ريزان فهمتي. في لي تنسمان كياخذوا بزاف البنان بوندون هذا كنعطيهم مثلا حنا كنكون ندير لهم دي سوليوشن كيشربوهم كوم بريبار نو ميم اللي ريش اون الكتروليت اللي كيمكن لهم يعوضوا لنا بور كومباتر لي كرومب. دونك كونتوزيون اي كرومب n'ont rien à voir avec les lésions musculaires intrinsèques qui sont d'un degré de croissant de gravité. Donc on a les quatre ados et puis nous avons les deux entités à part la contusion et la crampe. D'accord? Très bien. Donc je baisse le tableau et je continue bien sûr. Okay. Alors maintenant احنا دابا الكيني في الكابيني خصو يعرف جوج شوز، يعرف يشوف يقول مع بالو انا عندي بيان سور ناليمينيو اون بيكي وناليمينيو اون كرومب. بيان سور واش تكونتراكت لك الميسكل بقى يضرك شكل ولا طرات لك حسيتي بحال الترطيقه ولا ضرك سبونتانيمون، هذيك هضره اخرى. دونك با غراف او غراف، انت اش كتجي ملي كيجي عندك كتشوف ليزون واش غراف ولا ماشي غراف. هذا هو لوغدو دو غوندور اللي كدير. دونك الا كان با غراف تقدر تكون ايلونغاسيون وتقدر تكون اون كورباتور ماشي كونتراكتور، سمعوا ولا دير غلط، كورباتور ولا ايلونغاسيون فهمتيني. دونك اولا غراف سا فودير كلاكا ديشيرو او روبتور توتال. داكوغ كاش كتقول اللعاب ديما كيسولك شحال وقتاش غنرجع، شحال خصني الوقت بلا ضرني. هذا هو الكيسيون كيتو. دابا انا ملي كنبدا نقلب شي لعاب كيجي عندي يوقف عليك المدرب ولا عاود داكشي بريباراتور وقتاش يرجع دكتور، ما كيهموش حاجه اخرى واش باش غدير له لي مويان، تيقول لك وقتاش غيرجع، هادشي هو اللي كيهمو هو وقتاش العاب غيكون وقتاش غيبرا. دونك اش كنقولوا حنا خصنا نعرفوا غراف با غراف او غراف. الا كانت با غراف سا فو دير موان دو 15 جوغ حتى ل 20 جوغ ماكسيموم، ولا كانت غراف ديريكت كتقول له ان موا شهر، لان لي جون مشكل ما معاش اللعب. حيت الا كانت موفي سيكاتريزاسيون احنا نشوف فيزيوباثولوجي يعني صافي الكرونيسيتي ديك الساعات. فوالا سي تري امبورطون. فوالا دابا هادشي هذا ملي غنفهموه مزيان لو تريتمون يجينا ساهل، يجينا بوحدو فهمتيني. خلينا نكملوا في هادشي اون فيغا باغ لا سويت. الوغ شنو معنيتها اون ليزيون غراف؟ اون ليزيون غراف يعني تقطعوا لارماتير كونجوكتيف وتقطع مع لي فيسو ودرنا ان هيماتوم. راك شتي شنو هي غراف ليزيون انترانسيك غراف، سيتادير كو عندنا اون هيموراجي، هاي لو موسكل اي لا بونيفروس تقطعوا وعندنا اون هيموراجي كيكون ليماتوم اي تو هو لو بلو كاين. Une lésion qui n'est pas grave, ما كاينش l'hématome, on peut la contraction elle n'est pas vraiment trop douloureuse, ما كتشوف les signes de gravité. يعني la modification de relief يعني un gonflement ou un défect musculaire ما كاينش، donc نقولوا elle n'est pas grave. Et à ce moment-là c'est 2 à 3 semaines. Une lésion musculaire كنعطيوها en moyenne باش نكونوا très médicaux très scientifiques 3 semaines. حيت الا غمرنا به قبل راه شوفوا الا كان المسكل وإن ليزيون سبونتاني. شنو سبونتاني؟ يعني الراسو ماشي ضربوا شي واحد الراسو غادي تحس بالليزيون ميسكولير. ما عمر شي واحد كيرجع قبل من 3 سيمين. الا رجع قبل من 3 سيمين سا فودير كو غيدير اون ريسيديف ولا غيبقى عنده دي سيكيل. كاينين 3 سيكيل صعاب، 3 سيكيل ديال ليزيون ميسكولير مال تريتي. انا خصكم تحفظوهم باركور في راسكم. لي دولور ريزيدويل، لا ريسيديف ولا ليبوتوني، يعني لا بيس دو لا فورس ميسكولير ما بقاش عنده لا فورس بحال اللي كانت. دونك 3 انا نعقلوا عليهم ديما وعقل اي واحد خصو يعقل عليهم. ريسيديف
douleur résiduelle في المبغي يدير موفمون دو دولور une récidive de la blessure et او لا une hypotonie يعني لا فورس مسكولير ما بقاتش عنده بزاف وهادو بثلاثه ما خصهمش يكونوا عندنا خصو يرجع المسك كما كان دونك قل من 3 سيمين غيكون الا قال لك المدرب رجعوا لي قل من 3 سيمين ولا هو قال لك رجعني قل قول له انت tu as besoin d'un magicien ماشي d'un kinésithérapeute الله يرضي عليك دونك سي با لي جون مسكولير ما كنلعبوش معاها سي تري امبورطون اي بيان سور الا كانت غراف لي سين دو غرافيتي كتقول له 40 جور 45 جور او بلوس باش نكونوا واضحين تري بيان الوغ le délai comment on évalue le délai prévisionnel de récupération. La durée de l'indisponibilité sportive est la première question que pose le sportif. Une reprise prématurée fait prendre un risque de récidive qui m'a. Une reprise trop tardive peut rendre impossible une réathlétisation un calendrier sportif. Tu dis que j'ai le match de la coupe ou là j'ai le meeting الفلاني في الصيف ولا عندي باغي نلعب التورنوا التنس ولا شي حاجه ولا عندي باغي نشارك في الماراثون ديال مراكش والماراثون ديال برشلونه وانا معاك دابا كدير الكيني عفاك وجدني دغيا رانا عندي بليسيور في المولي ولا في هذا دونك دائما كيخصك تلعب ما بين تيفيتي لا ريبريز بريماتوري ولا ريبريز ترو تارديف اي لا كلينيك هي اللي كتعطينا باش نتوقعوا بور بريدير ولكن بيان سور بعض المرات اون ا بوزون دو ليماجري pour affiner notre diagnostic. C'est là qu'il m'a dit on peut, le kiné peut prescrire une échographie d'abord في القانون même d'abord il a تفتي ورقه الميتويل فيها tu as prescrit une échographie راه دايزه il est remboursable sans problème. الحمد لله المغرب بعدا في هذه القضيه ولا بيرميسيف ما بقاش مشكل فيها. داكوغ الوغ لي فاز دابا هنا فين غنديروا ديال لا ديرنيير فاز لونغ من بعد غيولي داكشي رابيدمون. الوغ باش نختم دغيا بهاد لي فاز لونغ خصنا نعرفوا بان لا ليزيون ميسكولير باس باغ 4 فاز الفا بيتا غاما دلتا. هاد لي 4 فاز خصنا نحفظوهم عن ظهر قلب ونعرفوا شنو كيطرا فيهم. علاش؟ لان على ضوءهم غيكون عندنا لا بريزون شارج فيها 4 فاز 4 فاز فيزيولوجيك كيعطونا 4 فاز دو بريزون شارج. وديما انا ملي كنبغي نقبط الميسكل اول حاجه خصني نفكر راسي نوضع راسي في اين فاز فين واصل هو في التريتمون. يقدر يجي عندي معطل ولا مشى عند شي كينه وعاد جا عندي انا ولا داز عند الميدسان وما طرات والو وعاد جا عندي ولا حاول يربطها راسو وعاد جا عندي. دونك انا كنسيتوي راسي في كاين فاز. الا سيتوي راسي في لا فاز نكون مزيان. دونك انا غنقول لكم شنو هما لي فاز فيزيولوجيك دو فيزيوباثولوجيك دو لا ليزيون ميسكولير. هادو هما دابا المخ ديال لو كور كامل. مخ الدرس هو هاد القضيه اللي نقول لكم دابا. الوغ لا بروميير فاز سي لا فاز دو سوليسيون دو كونتينيتي. شنو معنيتها؟ لا كونتينيتي ما بقاتش سوا لا كونتينيتي ديال داك لي بتيت زيليمون اللي كيلاصقوا ما بين لاكتين والميوزين تقطعوا داك لي بتيت بروتين هي اللي كتعطينا لونغاسيون. سوا لا سوليسيون دو كونتينيتي دو كيلكو فيبر ميسكولير تقطعوا ياك اللي كتعطينا ايلونغاسيون. كذا ايلونغاسيون الاولى عطاتنا كورباتور الثانيه عطاتنا ايلونغاسيون. سوا روبتور ديال لي فيبر ميسكولير اي دو تيسو كونجونكتيف اللي معاهم كتعطينا تروزيام فاز يعني تيسو كونجونكتيف هو تقطع. سوا سوليسيون دو كونتينيتي ديال كلشي كتسمى بريسك. دونك المهم بروميير فاز تسميوها سوليسيون دو كونتينيتي على حسب ليليمون اللي تقطع. الله اكبر الله اكبر. على حسب ليليمون اللي تقطع كنعرفوا لا غرافيتي دو لا ليزيون. دونك هذه لا بروميير فاز سي لا سوليسيون دو كونتينيتي سي لا فاز immédiate post accident immédiat. Donc le post accident immédiat post incident immédiat راه قلنا بوليس راه معروفه وكل شيء فيها. ما بغيتش ندخل في الديتاي ديال البوليس ان شاء الله كل مره نديروا شي حاجه ونفهموها مزيان. الوغ هذه لا فاز الاولى. عرفنا لاتيتود اللي كندير سو كيل فو فير سو كيل نو فو با فير راه هضرنا عليه. لا دوزيام فاز elle est très importante. La deuxième phase هي لا فاز دو ديتيرسيون دو فويي ليزيونيل. شنو كيطرا داك الساعات؟ كتسمى لا فاز انفلاماتوار فاسكولو اكسوداتيف فاز انفلاماتوار. دونك بوست ليزيونيل ايميديا حيدناه هذا كنديرو سيغ لو ستاد هضرنا عليه قبيله. دابا لا فاز انفلاماتوار فاسكولو اكسوداتيف. شنو هي فاسكولو؟ يعني لي فيسو اللي كاينين كيتوسعوا لي كابيلير و il y a appel de nouveaux vaisseaux لان داك لي فيبر ملي كيتقطعوا كيليبيريو في الميليو تما واحد لي زيليمون لي بروستاغلوندين لي انترلوكين هذوك لي ميدياتور شيميك كيمشيو يعيطوا دو نوفو فيسو. دونك دوطخ فيسو كيجيو. داك الشيء علاش كيعطينا لا روجور لا شالور ديال لو سون لو باتمون ياك كتعرفوا هاد لي سين د لافلاماسيون اربعه روجور شالور دولور تيمور. هادوك اربعه كيعطيو لنا الفاز انفلاماتوار. علاش؟ لان il y a de nouveaux vaisseaux
et les vaisseaux اللي كاينين كيديروا توسعوا et bien sûr ملي كيتوسعوا les vaisseaux داك لي سيلول اندوتيلي اللي كيغطيو لي فيسو اش كيوقع لهم كيولي بيناتهم واحد الفراغ اي دونك كيخرج من لو سبونج كيخرج لو بلازما كيعطينا الانتفاخ لو غونفلومون لا تيومور ثم شكون اللي كيخرج مع لو بلازما ما كيخرجوش لي غلوبول روج كيخرجوا لي غلوبول بلون حيت الغلوبول بلون كيديروا داك لا ديابيديز كيمكن لهم يديفورمو باش يخرجوا علاش كيخرجوا لي غلوبول بلون كيخرجوا باسكو هما اللي غياكلوا لنا داك لي تيسيو المقطعين داك التيسيو كونجونكتيف اللي بقى كنقيو تنظيف لي تيسيو الشظايا اللي بقات مور التقطيعه لاكتين ميوزين اللي مقطعه داك لي ديبري سيلولير اللي بقاو يلفو لا ديتيكسيون علاش خصنا لا ديتيكسيون باش ملي يجيو لي فيبر جداد يبغوا يتكونوا لو تيسيو كونجونكتيف يجي ما يلقاش شي حاجه تبلوكي باش ما يديرش هكا خصو يلقى بلاصه خاويه باش يجي ويغيطابلي لا كونتينيتي تو سول دونك هاد لا فاز الا فهمناها فاز فاسكولو اوكسيداتيف ملي غنمشيو للتريتمون غتجينا سهله غيولي اي واحد يعرف شنو هو التريتمون دونك فاز انفلاماتوار الوغ مور لا فاز انفلاماتوار شنو عندنا مور لا فاز انفلاماتوار كيكون عندنا اون فاز موراها هي لا فاز دو ريجينيراسيون كونجونكتيف اش كيطرا داك الساعات لو تيسيو كونجونكتيف كيبدا يتكون لو تيسيو كونجونكتيف هو اللي غيعطينا لو سكيليت فين غيجيو لي فيبر ماسكولار جداد دونك لو تيسيو كونجونكتيف كيبدا يتكون اي دونك vous imaginez bien que مثلا انا اعتبر هذو هما لي فيبر ماسكولار الا كانت عندنا اون ريبتور يكونوا دايرين هكا ولو ديم راه مبعدين دونك vous imaginez كل بقاو هكا لو تيسيو كونجونكتيف خصو واحد المسافه طويله يديرها باغ كونطخ الا درنا الكومبريسيون وكانت لا ديتيرسيون غيكون قراب دونك يسيكاتريزي غير في هذه المسافه قريبه دونك on guide la cicatrisation on accélère la cicatrisation en faisant une compression en parallèle في هذه لا فاز الثانيه ديال السيكاتريزاسيون شنو كيكون عندنا من غير لو تيسيو كونجونكتيف كي سو كونستروي كيكون معاه واحد لي سيلول سميتهم لي سيلول ساتيليت دو مورو لي سيلول دو مورو سو سون دي سيلول سوش كيكونوا ديما عندنا في لا سيلول داكشي علاش ملي كنديروا الميكروسكوبي الكترونيك ولا كنشوفوا بعض المرات لي شيما ديال اون سيلول ميسكولار كنقولوا سي اون سيلول ملتي نيكلي فيها بزاف لي نوايو هذوك راه ماشي دي نوايو هذوك سو سون دي سيلول دو مورو سيلول سوش مخبين بحال روايد السكر كيكون واحد الانسان سبحان الله ربي عطاهم لنا شكون اللي اكتشفوا لنا الاول واحد السيد سميتو ماورو سي ان ايطاليان اللي اكتشفوا في 1968 1970 دا لو بري نوبل دو ميديسين على اكتشف هذوك لي سيلول دونك داك لي سيلول كيبداو يتحركوا افيك لا ليزيون داك لي ميدياتور شيميك اللي قلت لك الانترلوكين لي بروستاغلاندين اش كيعطيونا لي فيسو جداد وداكشي في لافاز انفلاماتوار ثم كيمشيو ياكتيفيو لي سيلول سوش اللي ناعسين كيجيو داك لي سيلول سوش كيجيو بشويه وكيجيو يتبوسيجيونو في لاكس ديال لو تيسيو كونجونكتيف دونك داك التيسيو كونجونكتيف اللي قلنا كيتكون كيقيدي لنا فين غيتحطوا داك لي سيلول وداك لي سيلول اللي كيكونوا دايرين كيوليو يديروا هكا دي ميوتوب من بعد كيتجبدوا من بعد كيتلاقاو مع بعضياتهم كيعطيونا لا فيبر ميسكولار كتولي فيبر ميسكولار كونتينيو فيبر امبريونير دونك اش كتسمى هاد لا فاز هادي الاولى سيكاتريزاسيون تيسيو كونجونكتيف من بعد منها فاز دو ريكوبيراسيون افيك لا فورماسيون ديال دي سيلول امبريونير جون لي سيلول دو مورو جاو ils ont migré وعطاونا اون سيلول جديده غير هي داك لا سيلول جديده سي اون سيلول عندها لي كاركتيرستيك امبريونير ديال كيلكان اللي عاد زاد باسكو il faut l'éduquer تعطيها تردها تيب 1 ولا حنا اللي غنترينيو بها نردوها تيب 1 ولا تيب 2 ولا تيب 2 بي كاين تيب دو فيبر ميسكولار بغينا دونك غنردوها بحال اللي كانت قبل ومين بعض المرات احسن ولكن ما خصناش نردوها كفس دونك خصنا نديرو اون بون ريدوكاسيون باش تكون مقاده اي دونك هذه هي لا فاز دو ريادابتاسيون اي دونترينمون دونك هادو على ضوء هاد الربعه د لي فاز غيمكننا نمشيو لو تريتمون ريجينا ساهل tout à fait facile la prise en charge et le traitement. Alors, juste les malfaits de l'immobilisation. مرة كندير immobilisation stricte علاش augmente le nombre de l'immobilisation augmente le nombre de fibres lésées et le retard de la maturation des tissus cicatriciels عادش الكولاجين ما كيبقاش يجي دونك لورينتاسيون انارشيك دي فيبر كيما قلنا قبيله كيبقى داير هكا لي فيبر باسكو ما حركناش الميسكل ديالنا باش نقيديو لا سيكاتريزاسيون كتعطينا لا ميوتروفي كلشي كيعرف بنا لو مونك دو موفمون كيعطينا لا ميوتروفي une baisse de la résistance à la traction l'hématome initial bien sûr et tout ça donc tout ça ce sont كيتسمى هادشي كله كيتسمى les malfaits de l'immobilisation par contre la mobilisation précoce va augmenter les cellules inflammatoires accélérer la résorption hématique va régénérer les fibres musculaires plus précocement donnera une orientation aux fibres musculaires et augmente la cicatrisation du tissu conjonctif et augmente la prolifération des capillaires. هادشي كله كتعطينا موبيليزاسيون دونك ما كنديروش لو repos
Dès le premier jour, on commence à mobiliser le muscle. شي تقطع له في العشيه مع 3 العشيه في الماتش. في الليل في l'hôtel في الليل كنبداو نحركوا له بشويه بشويه. ولا يجي عندنا الكابيني, on commence à bouger. Ce sont des mobilisations passives dans l'axe du muscle en évitant en évitant la douleur, en respectant la règle de la non-douleur. D'accord? Donc ça d'une part. Ou le travail excentrique. Alors, le travail excentrique, depuis le début. Alors, là, on active les cellules satellites de Moro, on simule et on renforce l'armature conjonctive. Des études, les références, chaque étude, la mobilisation excentrique, l'alignement des fibres de collagène, bien sûr. Elle renforce l'étirement lésionnel du complexe musculo-tendineux, donc la jonction myotendineuse, et elle active la synthèse des protéines, responsable de la myofibrillogenèse. Qui recolle la ponévrose et le muscle. Donc, les bienfaits de la mobilisation excentrique. Alors, bon, ça, ce sont des adaptations. Les détails. Les phases, voilà, les briques, le slide les briques. On va rapidement. La physiopathologie كاملة. وهاشنو كيخصنا نديرو داك الساعات رابيدمون. الوغ اول حاجه لا فاز الاولى الزرق الفوق كاع انا نديرها بلا فليش, سي لا روبتور دي فيبر مسكولير. ملي كتقطعوا لي فيبر مسكولير كتكون عندنا بروميير فاز سي لا فاز انفلاماتوار. شنو كيكون في لا فاز انفلاماتوار؟ كيكون عندنا بيان سور لا فازوديلاتاسيون دي فيسو, ليكسوداسيون دو بلازما اي دي غلوبول بلون باش يديروا لا ديتيرسيون اي لابيل دو نوفو فيسو. هذه لا فاز الاولى. لا فاز الثانيه كتسمى لا فاز دو ريكونستركسيون مسكولير. هذيك كتجي في الثرويزيام جور. اش كيطرا فيها؟ كيطرا فيها الكولاجين كيبدا يتسانتيزا. غير هو الكولاجين كاين دو تيب دو كولاجين. كاين الكولاجين تيب 3 هو الاول اللي كيجي, موراه عاد كيجي له كولاجين تيب 1. لو كولاجين تيب 3 كيس كيل في عقل على هذه مزيان هذه لافاز هذه. لو كولاجين تيب 3 il est assez solide pour rétablir la continuité. وملي كيغيتابلي لا كونتينيتي ما كتبقاش لا دولور. لا دولور ما كتبقاش. اش كيقول لو سبورتيف ولا لو كيني؟ كيقول مع بالو وما بقاش لا دولور صافي اون كومونس شويه نجريو. الا مشيتي تيريتي عليه وقطعتيه, الا تقطعتي بتخو ما يعاودش يرجع. دونك ما عمرو يعاود يتكون, غادي تعاودوا لا فيبروز ولا داك دو تيسو فيبرو تما. دونك كولاجين تيب 3 il faut l'entretenir, ما نقطعوش حتى يترانسفورما اون كولاجين تيب 1. Et le collagène type 1, il rétablit la continuité, donc il n'y a pas de douleur, et il transmet les forces. Donc, il transmet les forces. Et puisqu'il transmet les forces, donc c'est là où on peut faire les renforcements d'INM. Donc, la phase, elle est primordiale. La phase, il y a de la phase, elle dit, من الأول حتى السبعيام jour. La première semaine. La première semaine, خصنا نديرو احنا دي تراكسيون باسيف dans l'axe du muscle. بعد أول حاجة خصنا نديرو une compression. باش داك لو ديم وداك لي ديبري ما يبقاوش بزاف. كنستيموليو لا ديتيرسيون بلا كومبريسيون. ثم ثانيا كنبداو نديرو دي موبيليزاسيون دون لاكس دو مسكل. هنا في الاول كنديرو باسيف او لا اكسنتريك نون دولوروز. علاش؟ باش كنغيديو لا فورماسيون دو كولاجين تيب 3 اي دوزيامون لا ماتوراسيون دي سيلول دو مورو. ابري كندوزو ملي كتكون عندنا لو كولاجين تيب 1 لا les cellules de Monroche qui disent elles vont commencer à s'aligner. On va qui proche cellules souches qui ont les cellules des myoblastes, mais qui ont des myotubes, myoblastes puis des myotubes. Donc les myotubes ont les bouches de la fibre musculaire elle-même. من بعد واحد شويه كيبدا يرجع الكولاجين تيب 1 كيرجع بشويه بشويه ولي فيبر كياخذوا بلاصتو. On a moins de collagène et plus de fibres musculaires. Donc les myotubes ils deviennent des myofibrilles. Voilà, c'est là où il faut vraiment faire un travail de traction. C'est là où il faut faire un travail, effet positif du travail en traction, travail excentrique bien sûr. بحال اللي قلنا هنا كنديروا un modelage du muscle حنا راسنا. ولو كيني كيبدا بشويه بشويه à force de voir des lésions musculaires كيولي رقيقي, كيولي قبط المسكل, يعرف سي كيل تيب دو مسكل, سي كيل فورس عنده المسكل, يبدا يخدم معاه نهار على غدا. اي لا اللي مهم بزاف هو جانسيست سور سا لو ميم اوبيراتور. الا كنت انا كنعتني بون ليزون مسكولير, je passe la main à quelqu'un d'autre, il ne saura pas à quelle force musculaire je travaille. فين وصلت البارح, فين غادي غدا, l'évolution كامله. À moins que ce soit une équipe rodée, عارفين بيناتهم الخدمه بزاف, travail en équipe. بحال حنا في السونتر ميديكو سبورتيف, les trois كيني اللي كاينين في السونتر de performance, ils sont rodés sur ça. كتقولوا مثلا troisième jour, stade 3, deuxième jour de stade 4, يعرفوا شنو غايدير. Les ateliers on l'a unifié. Mais sinon
من الاحسن يكون لو ميم اوبيراتور يبقى غادي مع لا ليزيون حتى تبرا ان شاء الله. الوغ ملي كيكون ريغريسيون دو كولاجين وكيطلعوا لي الميوفيبري كنجيو لا فاز الاخرى ملي كيكونوا سالين هذا الشيء كله. شنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا لي فيبر مسكولير تكونوا ها هما مزيانين، ولكن داك لي فيبر مسكولير سون كيما قلت قبيله دو تيب امبريونير. سي لا او يلفو لي سوليسيتاسيون مسكولير سبيسيفيك باش كنرجعوهم. كتدخل فيها بزاف د الحوايج، كيدخل فيها لونترينمون سبيسيفيك. في الاول كنا كنديروا هنا لو رونفورسمون مسكولير في لا ترويزيام فاز. في الكاتريام فاز كنوليو نديروا لونترينمون ادابتي بحال داكشي اللي كيدير في التيران. مثلا كتقول له في الكابيني عندك يبدا يدير يسيمولي دي فراب دو بال، يجي كيجري ويدير بحال غيفرابي البال المره الاولى، المره الثانيه، المره الثالثه. من بعد كدير تعطيه يدير دي ترافي افيك ريزيستونس افيك لي افيك بيان سور دي زيلاستيك اي تو. وبيان سور اش كتقول له في الدار دير دو ليماجري مونتال، حيت حتى لو تيب دو دينيرفاسيون كيلعب في لا سيكاتريزاسيون. دونك كتقول له في الدار تخيل بانك جالس ولا ما عندك في لا سيونس نيت، كتقول تكا غمض عينيك، تخيل راسك تجي كتجري وغتضرب كره. تخيل وكتو ريبيت لو موفمون اشاك فوا. تخيل راسك مثلا تخيل راسك غتنقز مثلا اللي كيدير لو سون اون هوتور، كتقول له اجي تجري ونقز، كيدير ليماجري مونتال. اي سا سي تري امبورطون pour une bonne qualité de cicatrice ou pour une bonne éducation des fibres musculaires. Donc هذه لا فاز الاخرى وموراها ما فيها بس راه لو كيني سي ان نوم دو تيران كيما كان لو كيني ما فيها بس يورغانيزي. كيقول له شوف لا فان دو لا بريز ان شارج جورغانيز افيك توا اون ديسونت سور لو تيران ولا في لا بلاج ولا في شي بلاصه باش ندير معاك كيلكو موفمون. ما يكفينيش غير لو كابيني ديالي. دونك سي تو بو اورغانيزي ان ابري ميدي في لا فان دابري ميدي ولا ان ديبي دو ماتيني في البلانينغ ديالك كتخرج مع لو باسيون في لي كونديسيون ريال دو براتيك ديالو دو سبور. تمشي مع الكلوب ديالو ولا تمشي مع البلاصه فين كيتريني ودير معاه كيلكو موفمون، كتعطيه عاودهم، كتقول له شنو دير. سي كوم سا كو tu vas بحال كترقم المسمار، tu enfonces le clou بحال tu finis la finition de ton travail. C'est là où on apprécie la qualité de quelqu'un sur le terrain. شي واحد اللي كيني اورينتي تيران، وهذا هو اللي كيني لو بلو براتيك. حيت اللي كنجلسوا نبقاو نعطيو لي سيونس عندنا في الكابيني تو دي فوا انا كنعرف دي كيني اللي كيتريت لي ليزيون مسكولير باغ دو لا فيزيوثيرابي. سي فري كو سي بيان، ولكن لا فيزيوثيرابي باش ندير انا التراسون الكتروثيرابي لي زيليكترود اي تو الله يعاونك صافي ساليتي الله يعاونك. ça ne veut absolument rien dire. Si la lésion musculaire c'est le travail quotidien, c'est le travail manuel et c'est le travail sur le terrain. Il prime sur le reste. Donc à dire ça me dit la phrase, on ne doit pas se cacher derrière la technologie pour cacher nos incompétences ou notre incompréhension. Il faut toujours oser. ونحاولوا نمشيو مع حتى لي كونديسيون ريال دو براتيك ديالو باش نطمئنوا عليه في مره ونتاكدوا بان لا ليزيون مشات. هذه elle est très importante. On doit être orienté terrain. Le travail excentrique le plus tôt possible. غادي نزيد ناكد على واحد القضيه اخرى زوينه ومهمه بزاف، هي ليزوسينيتيزم. سي اون تكنولوجي مع الاسف مازال اني با تري كورونت في المغرب. انا جو فو دير دي شوز. مثلا en 98 فرنسا ربحت المونديال دو فوتبول grâce aux technologies de l'isocinétisme. كانوا كيديروا ليفوليسيون مسكولير دو لا فورس مسكولير وكانوا كيعرفوا لا فورس مسكولير دو شاك جروب. مثلا كاين دي كريتير باش تكون لو كور بارفي. حنا كنديروا دابا اون بري سيزون كنشوفوا لي كوادريسيبس مع لي زيسكو جامبي. لا فورس دي زيسكو جامبي دو شاك بيي خصها تكون 70% دي كوادريسيبس، ما خصهاش تكون اكثر وما خصهاش تكون قل بزاف عاوتاني. La même chose pour les adducteurs avec les abducteurs. Donc, on évalue les forces musculaires des membres, des mollets. On peut évaluer la force musculaire de l'articulation de la hanche, les muscles qui interviennent, le dos. Donc, l'appareil isocinétique, c'est un appareil complet. En bas, à droite, l'image, l'appareil isocinétique, c'est très important. Alors, je vais vous dire, France, ملي كنت انا مثلا مشيت ندير دي ستاج مثلا في لو سونتر اوروبيان دو ريدوكاسيون دو سبورتيف لو سيرس في كاب بريطون. هذاك هو لا ريفيرونس في لوروب كامله. حتى دي جور دو ان بي اي كيجيو تما يديروا لا ريدوكاسيون. كنت لقيت تما الا داز رونالدو، كان داز زيدان تما في ذاك الوقت فاش مشيت انا في 2006 2005 اي تو. الوغ لقيت بان لي كيني هما اللي كيديروا لو تيست ماشي لي ميدسان. لي كيني تيلمو هاد لا تكنولوجي الي باناليزي اي لي كيني هما اللي ولاو كيديروا داك لي زيفاليسيون مسكولير. دابا اكطوالمون في معهد منير رشيد مثلا nous avons دي كيني اللي هما كيديروا لي تيست ايزوسينيتيك. Et le médecin qui capte les cours, il peut interpréter avec le kiné. Mais la technologie, elle est rendue fonctionnelle par le kinésithérapeute. D'abord, في كازا كاين السيرفيس ديال البروفيسور فاطمي، سيرفيس 37 في بن رشد.
c'est les résidents en rééducation MPR هما اللي معرمين عليها علاش حيت باقا جديده وكيخصهم دابا elle est tellement banalisée en France que le client هو اللي كيدير هادشي راسو donc انا j'aimerais bien que هاد les appareils c'est vrai que c'est un peu cher c'est vrai 120 مليون 100 مليون باش تاخذ لاباري مي اللي دان صافي الكلور لو ديبا وقتاش غيرجع اللعاب وقتاش ما غيرجعش كيس كون دوا فير لو ترافاي اكسونتريك كونسونتريك كلشي كتعطيك لاباري اي دونك سي اون تكنولوجي ان شاء الله عقل على هذه الكلمه اللي قلت لك دابا في 2020 في عام كورونا دون 10 15 غيولي هادشي هذا يولي في لي كابيني بدا يخرج للوجود يوليو الناس كيديروا هاد لي تكنولوجي باسكو بزمننا غنوصلوا لهاد لي تكنولوجي اي دونك لو ترافاي اكسونتريك افيك لاباري ديزوسينيتيزم نو زيد بوكو حنا دابا ما عندناش لاباري ديزوسينيتيزم نقدروا نخدموا بلو بوا دو كور كاين بوكو دو تكنولوجي بور فير دي كونتراكسيون ايزوسينيتيك با جروب مسكولير هادشي ما غنقول لكمش راه الانترنت الفوازون دو ولا اليوتيوب تقلبوا تلقاو بوكو دو موفمون انا اللي خصني نقول لكم دابا هو انه le travail excentrique. Ce n'est pas isométrique, ce n'est pas concentrique. Mais parce qu'on gagne du temps et on guide la cicatrisation et on accélère les étapes. C'est très important. Il a un appareil d'isocynétisme. On a un مثال بسيط. مثلا عندنا une lésion ديال l'ischio-jambier. ملي غنبداو نديروا لا فورس مسكولير غادي نبداو نعبروا لا فورس ديال لو كوادريسيبس وغنبداو نخدموا تدريجيا مع l'ischio-jambier حتى يوصل 70% ديال دوك الكوادريسيبس اومولاتيرال. من يوصل 70% ديال الكوادريسيبس اومولاتيرال نقولوا صافي on peut reprendre l'entraînement ديال لو terrain sans problème. او لا كنديروا une comparaison مع le muscle contralatéral, c'est-à-dire le quadriceps droit, le quadriceps droit مثلا عندك فيه لا بليسيور في 70% on autorise le footing. À partir de 80% de la force du muscle contralatéral, on autorise le ballon. 90% on autorise la compétition carrément. يمكن له يلعب sans problème. Et donc ça c'est des techniques اللي خصنا نتعلموا لهم ونديميستيفيهم ونديروا عليهم دي ستاج à l'étranger حتى تولي هذه لا تكنولوجي سهله. هذا هو لو تري تري هو نيفو, سي لو هو نيفو. ودابا ولاو دابا دي كيني كنعرف انا دي كيني قراو لا بريباراسيون فيزيك في 6 موا باغ كوريسبوندونس ولاو دي كيني بريباراتور فيزيك ولاو هما دابا اللي تري دوموندي باغ لي زاتليت دو هو نيفو. ما بقاوش كيقلبوا على حاجه اخرى. لو ميدسان il coiffe شويه ميدسان دو سبور مي سي سورتو لو كيني بريباراتور فيزيك كيمشي عند لي زاتليت دو هو نيفو. مثلا كيعيط له واحد مثلا في بريمير ليغ, كيعيط له واحد مثلا في اسبانيا في لا ليغا ولا في لا ليغ 1 ولا في الشامبيون ديتالي, كيعيط له كيقول له اجي عندي راه عندي اون بليسيور بغيت ندير معاك. كيمشي كيكريو داك لاباري ديزوسين في ان كابيني وكيبقى يخدم معاه chaque jour des séances 2 heures par jour ou 3 heures حتى كيردو complètement. Et donc la technologie est très importante. Je ferme la parenthèse de l'isocinétisme et je continue. D'accord. Le renforcement excentrique, il y a beaucoup de... Ça dépend du groupe musculaire. Comme le détail, pour gagner la force musculaire, c'est la troisième étape. La troisième et la quatrième étape, le renforcement excentrique à outrance. On essaie de gagner la force musculaire selon le groupe musculaire. Après, en parallèle, on dit des étirements. C'est important parce que ça nous donne un remodelage des protéines, comme l'actine, myosine, les composants du muscle. Et ça nous donne une antalgie parce que il y a des douleurs résiduelles, il faut faire des étirements progressifs, d'intensité progressive. Bien sûr, quand on fait un étirement, c'est qu'on prévient la douleur et on accélère la cicatrisation, on fait un remodelage des protéines. Sauf que quand on fait un étirement rasna, ما كتكونش بحال في contraction, la vascularisation كامله وما كان il n'y a pas de gain de longueur. Donc حنا شنو خصنا نديرو؟ اللي خصنا نديرو هو نكومونسيو حتى نوصلوا للتروزيام فاز عاد نديرو ليتيرمون. البروميير فاز كنديرو البوليس, كنديرو الكومبريسيون, لو موبيليزاسيون باسيف. à partir de J3 كنبداو le renforcement excentrique dans l'axe du muscle en évitant la douleur. ملي كنوصلوا للجي7 كندوزو في لا تروزيام فاز. تروزيام ايتاب اللي فيها لا رونفورسمون اللي هضرنا عليه دابا شويه كنزيدوا معاها en parallèle de l'étirement. D'accord. Et enfin هذاك l'étirement كنحاولوا نديروا فيه نزيدوا معاه le gain d'amplitude. حيت بعض المرات كيكون عندنا une limitation d'amplitude ديال certains muscles, ما كتبقاش لا سوبليس بحال اللي كانت, ما كيبقاش عندنا les amplitudes articulaires بحال اللي كانوا. Donc il faut toujours faire un gain d'amplitude progressif. C'est l'étirement, les deux phases, troisième phase et la quatrième phase. Donc d'abord, غادي نديرو rapidement le protocole كامل. هذا c'est un protocole Gerland. هذا le protocole ديال alors phase de repos الاولى, elle est incontournable. Étirement passif, d'où
en course moyenne, sollicitation excentrique isocinétique en course moyenne, la règle de la non-douleur qui m'a dit, augmentation progressive et lente. Donc l'intensité, quand on donne l'intensité, elle a la vitesse de contraction, elle a les amplitudes. هذو مثلا trois paramètres اللي كنلعبوا عليهم باش كنزيدوا من phase لphase بشويه علينا. Alors, deuxième phase, 15e, 15 à 20 séances. Chaque séance, كنديروا فيها un échauffement بالergocycle, bien sûr. ما كنبداوش نديروا les mouvements de force. Un bon échauffement. Bicyclette كتنفعنا بزاف هذه القضيه l'ergocycle et suivi d'une récupération بشويه. من بعد عاد كنبداو نديروا la rééducation ديالنا. Alors, هنا هذا c'est un appareil d'isocinétisme. هذا هو l'appareil d'isocinétisme اللي on fixe toutes les articulations. ها ما كنفيكسيو هاد لي سيغمون هادو وكنخدموا اللي نبداو هنا كنخدموا le quadriceps. On travaille le quadriceps. On le travaille, donc il essaie de lever. L'appareil il imprime une résistance ولكن calculée. La force اللي كديفلوبي انت instantanément كتعطيك une résistance قدا باش ما عمرك تكون blessé. Ça évite complètement les blessures puisque la résistance que donne l'appareil elle est automatiquement calculée à partir de la force musculaire que tu développes toi-même. Donc les mêmes vitesses angulaires que celles utilisées par la suite pour la rééducation. Voilà. Donc ديما يبقوا نرجعوا l'isocinétisme parce que c'est important. L'appareil d'isocinétisme. Ce sont des protocoles de l'isocinétisme. Je vous passerai les détails. Alors, il est indispensable. Le réentraînement, c'est la quatrième phase. Après avoir récupéré la force, la souplesse, la force et la souplesse, elle est nécessaire à un travail musculaire efficace, sans risque de récidive. Donc, renforcer en chaîne ouverte, fermée, isocinétique, concentrique, excentrique, pliométrique, étirement. Les mêmes mouvements اللي غيديروا في لو ستاد من بعد. Donc les conditions du terrain. هذه هي لا dernière phase اللي كنديروا دائما. Et ما ننساوش واحد القضيه واحد لي ريغل مهمين. La reprise elle doit être progressive et personnalisée. وما خصناش نعيو بزاف لو باسيون parce que c'est vrai que il peut supporter les mouvements ولكن il peut se fatiguer. Il faut éviter une fatigue excessive. Donc la reprise تكون progressive. انا غنعطيك الترجمه ديالها. الا كان عندنا كوايري وفي التيران بغى يرجع من لي زون ميسكولير وعطيناه للمدرب واخا البريباراتور فيزيك خدم معاه من بعد وغيرجع للماتشات ما عمره كيلعب ماتش كومبلي كيلعب 20 مينوت يدخل في الاخر 20 مينوت الاخرى من بعد ماتش اخر يقدر يلعب 30 مينوت من بعد يلعب اون ميطون كامله من بعد يلعب يدخل شويه بشويه حتى كيدير ماتش كومبلي. On ne peut pas faire une reprise صافي سالينا دخل تلعب كيما كنتي. Il reste toujours sous surveillance. حاجه ثانيه اللي مهمه بالنسبه لي انا غنقولها لكم دابا عقلوا عليها بزاف هي انه une lésion musculaire qui revient et elle est fragile et elle est pendant 3 mois. 3 mois, il y a un risque de récidive. Donc, انا اللاعب اللي كيخرجوا عندي une lésion musculaire كنحضر لي زونطرينمون لي ماتش ديما جو لي سيرفي pendant 3 mois. C'est-à-dire انا ملي كنجي الماتش نتفرج ما كنتفرجش في الكره وهذا ماركا ولا ربيت شنو عطى كنتفرج في لي بليسي اللي كانوا عندي comment il se comporte sur le terrain وكنشوف لي ميكانيزم دو بليسيور ولا شي واحد اللي تبليسا مره اخرى مي دوك اللي كان عندهم une lésion musculaire ولا tendineuses تنبقى حاضرهم pendant 3 mois. عاد كنغمض عيني كنقول هادو صافي رجعوا كومبليتون. Alors, réintégration du groupe lésionnel dans la fonction, reprogrammation neuromusculaire قلناها et la récupération d'une bonne condition physique générale. حيت bien sûr كاين واحد الحاجه à côté d'une lésion musculaire اللي حنا في السبور وكاع اللي كاينين اللي كيهتموا بالسبور خصهم يعرفوها سي لو ديكونديسيونمون. شنو ان ديكونديسيونمون؟ سي لا بيرت دو لا كونديسيون فيزيك. ملي كتكون اون بليسيور ما كتبقاش تريني مع لي زامي ديالك شنو كيوقع؟ la VO2 max la capacité cardiaque كتنقص les forces musculaires كينقصوا les autres groupes musculaires تاهما كيبداو يتافيكتاو. Donc ce qu'il faut c'est renforcer c'est reprise de la condition physique générale. حنا باش كنديروا واحد القضيه ملي كيجي عندي اللاعب وهذه ان بون كيدير خصو يعرفها الا كنتي كتخبط كيلكان دو بروفيسيونيل كتعيط البريباراتور فيزيك ديالو كتقول الله يعطيك السر عطيني واش عطيتي ان بروغرام دو لوت كونتر لو ديكونديسيونمون يعني بروغرام دونترينمون دو ريست دو كور. مثلا عنده لا جامب اللي مريضه ولا لا كويس كيدير لي غرغو بغا ولا يدير لو رامور ولا يدير دي موفمون دو دو كور باش يبقى يحافظ على لي كاباسيتي ريسبيراتوار ديالو اي كاردياك. سي تري امبورطون. دونك كاين كيتسمى لو بروغرام دو لوت كونتر لو ديكونديسيونمون. سي ان بروغرام كيكون اون باراليل مع لا ريديوكاسيون. دابا حنا في لو سونتر عندنا ملي كيتبليسا واحد كيجي عندنا اوتوماتيكمون كنعطيو البروغرام ديالو كوتيديان سيونس الصباح سيونس في العشيه بوندون 2 سيمين ميم لو ويكاند كنديرو اون بيرمانونس
Et aussi, quand on a le préparateur physique, الله يخليك عطينا programme de lutte contre les conditionnements. كندخلوا حتى هو وكنعطيوه للجوار وكنفيو على انه يديروا. كيجي عندنا في الصباح مع 9 الصباح كيدير لا سيونس الاولى كيسالي مع 11 كيمشي يدير programme de lutte contre les conditionnements يتغدى يدير لا سيست ومن بعد يجي في العشيه يدير une deuxième séance وعاد يدير récupération بالليل خصنا نديروا de la récupération. Donc c'est un programme complet. دابا حنا عندنا لعابه في لو فيس il déteste de tomber malade كيقول لك ما غنرتاحوش غنخدموا اكثر من اللي كيخدموا اللعابه اللي التيران لان كيدير 2 séances plus le programme de lutte contre les déconditionnements et ça c'est très important. وهنا فين كتبان l'efficacité du kiné ملي كيبدا يهضر مع لو مدرب ويهضر مع بريباتور فيزيك بهذا اللونغاج كيبدا يحترمه كيشوفه كبير لان كيعرف بان شنو هو لي بوزوان دان سبورتيف ماشي كيعيطي له صافي عطيتيه لي خليه عندي انا خدمت معاه كدوز واحد 10 ايام 12 يوم راه ولا صافا مزيان هكا هو نو سي با كوم سا سي فريمون ان سويفي كوتيديان وكدير لي زوبجيكتيف ديالك كدير لي زانديكاتور فين غيوصل فين وصل كتقول له جي بري لو موسكل بهاد لومبليتود هاد لا دولور كان كيجي هنا كاين دي فيش دو سويفي دو طون اتليت كدير دي فيش دو ليزون مسكولير مثلا فيش دو سويفي دو جونو فيش دو سويفي دو شوفي شاك بليسيور كتكون عندك اون فيش ديالها ستاندار اللي كتبقى ديرها شي مره ان شاء الله ندير لكم لو سيبور دانفورماسيون دو سويفي دان سبورتيف بليسي نعطيكم لي فيش دو جونو دو شوفي على حسب لا بليسيور باش يكون عندكم فيش دو سويفي دو بوبالجي مثلا ونبقاو نعطيو كل حاجه شنو هي. Ça, c'est important, c'est ça le professionnalisme dans le suivi d'un sportif. Et au cabinet, bien sûr, on a tous les moyens pour faire. On a quelques appareils de renforcement musculaire, on a le fameux espalier, les steps, tout est bien. Mais on ne doit jamais oublier la reprogrammation. Et ni les mouvements les règles de terrain, ils diront maintenant dans le cabinet. Que la pliométrie, les étirements, la proprioception, il ne faut jamais occulter ce genre de trucs. Ou sur le terrain, le kiné, le terrain, il faut toujours suivre l'athlète. Alors les premiers ateliers, je connais qui diront le kinésithérapeute, mais le préparateur physique sur le terrain. Ou d'abord, ou là une nouvelle spécialité. أنا جبت لكم بزاف دابا ديال لي بورت حليتكم لي بورت اليوم هضرنا على ليزوسينيتيزم هضرنا على l'échographie de l'appareil locomoteur mais هضرنا aussi على formation de préparation physique un kinésithérapeute complet واللي قاري préparation physique c'est un kiné c'est un super kiné مع شويه de l'ostéopathie quelques mouvements de chiropraxie غيكون مخير. Alors maintenant كاين واحد سبيسياليتي جديده حنا دو ميدسان اللي دايرينها في المغرب وبوكو دو كيني اللي بغيناهم يديروا ما كرهناش يديروها هي لا رياتليتيزاسيون كيتسمى ان كينيزيثيرابيوت رياتليتيزور. C'est une formation فيها 2 fois 5 jours 2 fois une semaine كديرها مثلا في فرنسا ولا في لي ايتازوني ولا هذا فورماسيون بسيطه اش كتولي كتعلم لي زاتولي اون فونكسيون دي بليسيور شنو لا رياتليتيزاسيون كيفاش تستعمل لي بلو تستعمل لو بالون التيران لي بول جونو توت لي ليزيون كتعلم تخدم لا ريزيستانس لا فيفاسيتي لا فيتيس لي جيست تكنيك هادشي كله كنهضروا عليه tu es un kiné réathlétiseur وهذه سي ان بلوس. دابا مثلا تصور معايا مثلا نعطيك مثال بسيط غتهضر على الوداد ولا على الرجاء ولا على سبور بلازا شي فرقه كبيره مثلا كتلعب شي او دو تري او نيفو وبغيتي تبوستولي عندها ان كيني نورمال يقول لك كنعرف ندير لي ماساج كنعرف ندير هادي انت غتقول له مو جو سوي رياتليتيزور كيني رياتليتيزور جو سوي كيني بريباراتور فيزيك جو سوي فهمتيني جو سوي كيني اوستيوبات مثلا جو سوي كيني عندي نوسيون اون هادشي هذا هما لي فورماسيون كومبليمونتير اللي مهمين بزاف. شي نقول لكم انا بالنسبه لي كنعتبر بان جو سوي زيرو غيان sans mes kinésithérapeutes. Un bon kinésithérapeute peut sauver un chirurgien. Et un mauvais kinésithérapeute, il peut يغرق un chirurgien. Un bon kinésithérapeute peut sauver un médecin du sport. ويقدر يغرق un mauvais kinésithérapeute يقدر يغرق un médecin du sport. أنا je suis rien sans mes kinés. أنا تنقولها وكنعاودها وكنعتز بلي كيني اللي عندي parce que je les ai formés و je les ai choisis بعدا على انهم عندهم الراس صغير و ابخين بيان ودابا ils sont aptes à travailler n'importe où. انا اللي كاين اللي عندي مثلا واحد خدام في ليكيب ناسيونال دو هاندبول وحده خدامه على ليكيب ناسيونال دو ديكيتاسيون ميم دو سبور ايكستر عندي اللي خدام دونك دي جوور اللي بداو كيمشيو هنا وهنا ناتاسيون اي تو هادشي علاش باسكو ils ont bien appris les choses وداروا انا جو leur ai enseigné هادشي ديال لا رياتليتيزاسيون certaines techniques. انا بالنسبه لي لا كارير دو كينيزيثيرابيوت c'est la carrière la plus éminente de toutes les carrières paramédicales. Et ils peuvent toucher à tout. ملي كناخذوا ديبلوم دو كينيزيثيرابي راه بحال خدينا البيرمي. Ça veut pas dire بان كنعرفوا نسوقوا هذاك اللي خدا البيرمي راه ماشي كيعرف يسوق خصو عادي يسوق. دونك شنو هي السوق هما لي فورماسيون باراليل لو دريناج lymphatique la kiné respiratoire le je sais pas moi la kiné du sport et ainsi de suite. هادو كلهم ce sont des formations parallèles urogénitales etc qui nous permettent d'être plus complets. ou la kiné ما كتخاداش. دونك انا بالنسبه لي celui qui veut s'occuper de temps en temps de sportif qui joue عنده الكابيني ولا يمشي يكونتراكتي مع une équipe
ولا une sélection ولا هذا يقدر يدير هاد لي فورماسيون باراليل اللي منهم هاد لا réathlétisation كيولي كيني réathlétiseur. Et voilà, vous voyez des ateliers sur le terrain. Ce sont les kinésithérapeutes qui s'occupent de ça. Chez nous, en moins office. Et terminer les séances par le type d'effort ayant occasionné la blessure. حيت كتبقى داك الخوف كتسمى l'appréhension psychologique du geste كيولي يخاف يدير داك لو جيست ما كيبغيش يعاودو. Il ne veut plus reproduire le geste parce qu'il peut causer la blessure. Donc اش كيدير كيبقى يدير tout sauf داك لو جيست. Donc حنا الا كان ان بون كينيزيثيرابيوت كيدير له le reconditionnement ولا la programmation neuromotrice وفي الاخر كيمشي il termine les séances par les types de l'effort qui a occasionné la blessure باش يحيدوا داك الخوف. في مره كيقولوا بقى تخيل داك لو موفمون في دارك وغدا اجي لعندي ان شاء الله وغادي نبداو وفي الاخر غادي نعاودوا شويه داك لو موفمون وكتقدر تغفلوا مره باش يدير داك لو ميم جيست كي a causé la blessure. Ça c'est important. وقتاش غادي نديروا لا ريبريز في الاول كتكون دوس سيتادير في الاول بحال دابا انا في الفوتبول ملي كنبداو نديروا لا ريبريز كنبداو في الاول بلا لين دغوات كورس لين دغوات من بعد كنبداو نديروا دي زالونجمون من بعد دي زالونجمون لي سبرينت من بعد كندير لو دريبل افيك بالون من بعد كندير لا بليومتري باس يعني لي سو قادرين من بعد لا بليومتري هوت كنديروا لي باغ عاليين شويه من بعد كندير لو كونترول باس من بعد كندير لي باس لونغ من بعد لي تيغ بويسون لي كورنير من بعد لي تيغ بويسون شتي تدرج بشويه كنبقى نطلع في لا كادونس حتى كيرجع كامل عاد كنرجعوا لي زونترينمون سون اوبوزيسيون entraînement avec opposition بعد لا compétition. C'est des particularités du sportif mais انا je vous le dis comme ça parce que راه انا كنقول لكم بالنسبه لي انا ما كنخدمش ما يمكنش امبوسيبل الميدسان يخدم بوحدو. سو سون لي كينيزيثيرابيوت هما اللي كيديروا هادشي كله معانا دي كينيزيثيرابيوت اكسي سبور اكسي تيران كيديروا هادشي كله وهادشي ما كيمنعش بان ميم لو كيني في لو كابيني ديالو الا كانوا من الاخوان اللي غادي يسمعوا هاد لا فيديو منهم اللي كيخدموا غير في لو كابيني ما فيها باس يبروغراميو دي بتيت سيونس مع لوغ باسيون في لو ميليو ديكزارسيس ديالو اما في التيران ولا في البحر ولا في الغابه ولا هذا يمشيو معاه في الصباح بكري ولا في العشيه في فان جورني منها هما تيستافدوا منها حتى داك لو باسيون ديالهم كيشعر بداك ونديروا ان جروب دو باسيون مثلا شي جوج ولا ثلاثه عندهم مثلا لا ميم شوز مثلا ان جونو هذا نديرهم حتى نديرهم دي زاتولي ديفيرون ça ajoute en ma valeur. C'est une valeur ajoutée du kiné qui fait ça. Alors, les critères de reprise, il y a plusieurs critères. Il y a des critères cliniques ou il y a des critères isocinétiques. D'abord, l'isocinétisme, ما كاينش ما عندنا ما نديرو. Donc, كندوب les critères cliniques. هما اللي غنهضروا عليهم. La littérature ما كتهضرش بزاف على كيفاش la reprise de l'activité physique ولا du sport. خصنا نعرفوا بان la fonction musculaire prime sur la lésion anatomique. يعني واش المسكل كيدير لا فونكسيون ولا لا واخا ندير ليكوغرافي يقول لك ما بقى عنده والو وما بقاش لا دولور est-ce qu'il peut faire ça. Donc premièrement pas de douleur à la palpation à l'étirement واخر حاجه هي الكونتراكسيون ايزومتريك من بعد كنديروا l'excentrique هو الاخر كتمشي فيه لا دولور. دونك كنديروا palpation étirement et contraction isométrique course interne course moyenne course externe ومن بعد كنمشيو لي موفمون اكسنتريك هما الاخرين مكتوبينش هنا ما دارهمش هذا السيد اللي دار لا بريزونطاسيون. خصنا نديروا لي موفمون اكسنتريك هما اخر حاجه كتمشي من لا دولور كتبقى تمشي بشويه كتمشي من ليتيرمون كتمشي من لا كونتراكسيون ايزومتريك اون كورس انترن من بعد عاد كتمشي من لا موين وفي الاخر عاد كتمشي من الاكسترن. وهاد لي كورس انترن موين اكسترن بعض المرات ملي كيجي عندي ان اسكيو جامبي مثلا ان كوادريسيبس كيمكن لي نعرف بهم لو دوغري دو غرافيتي ملي كتكون لا دولور من الكورس انترن كنقول سي غراف. الا كانت عنده في كورس انترن ما كاينش لا دولور في الكورس موين عاد كتبدا كنقولوا سي موين ولا كانت ما كتكونش في كورس انترن كورس موين حتى الكورس انترن عاد كتبدا لا دولور كنقولوا سي تري بيان راه ماشي بزاف. Ça nous permet de stadifier un peu et de suivre la reprise. Est-ce que l'imagerie est suffisante? Non. Donc l'échographie ou l'absence de lésion à l'échographie ne veut pas dire reprise sportive. Elle a une valeur indicative. هضرنا عليه وقلنا دائما هضرنا عليه هاد لي ستاديفيكاسيون ما عندنا ما نديرو بهم. لو بيلون ايزوسينيتيك ما غندخلش في الديتاي انا قلت لكم الله يعطيكم السر لا ريبريز دي زونترينمون ملي كتولي عندنا 80% بارابور او ميسكل اوبوزي او لا 70% في الميسك انتاغونيست. هادو دابا سي دي كريتير ما نقدرش ندخل فيهم معكم طون كون نا با درنا شي نهار نهضروا على خدمه سميتها ايزوسينيتيزم نديروا اون بريزونطاسيون كبيره ونهضروا على شنو هما لي كريتير شنو كيفاش كنديروا لي تيست كيفاش كنديروا هادشي. سي اون تكنولوجي تري امبورطونت وانا كنقول لكم دون 10 ans 15 ans راه غتولي هي موني كورونت. راه اللي ما دخلش خداش لافاغ يولي ان كيني ديباسي بحال شي واحد كيحرث بالمحرث الخشبي وواحد كيحرث بالتراكتور
فرق كبير بيناتهم. Ça va être un décalage. Donc, Inch'Allah, les nouvelles technologies, il faut s'ouvrir. Alors, tiens, comme الإخوان, l'échographie de l'appareil locomoteur, c'est très facile. ورا les sondes غاديين كيرخصوا وسهله. عندك هي مع البورتابل كاين دي زابليكاسيون اللي كيداروا. ثم ليزوسينيتيزم، لا كيني دو سبور، كاين شي حوايج اللي ساهلين خصنا ندخلوا فيهم. باسكو ça nous permettra حيت دابا شويه toutes les maladies vont être traitées par le sport. Le rhumatisme sera traité par le sport. Les cancers seront traités par le sport. Les cardiopathes, l'obésité, les lésions endocriniennes, le diabète, les AVC, tout cherche sur l'activité physique. وانتم اللي كاينين هما اللي غتانكادريو هادشي. لونترينمون جيمنيك، لا جيمناستيك ميديكال راه ما كدير غير بلي كينيزيثيرابيوت دو سبور. دونك تو كينيزيثيرابيوت نورمالمون est censé apprendre un peu le sport, la kiné du sport et apprendre des technologies de la cryothérapie corps entier. ما كنعرفش اللي كينيزيثيرابيوت في المغرب اللي عنده une chambre de cryothérapie corps entier كيدخل فيها الباسيون باش يدير لي سوان ديالو. دابا كاين دي بروتوكول دو كور بحال دابا لا بولي اتريت روماتويد ولا الاس بي ا كيقول لك مثلا اون سيمين séance bicotidien de cryothérapie corps entier, moins 130 degrés. كيجي عندك la séance كدير 600 dirhams remboursée par la sécurité sociale. كيخصو يدير 2 séances par jour pendant 6 jours ولا 7 jours، هي 14 حصه ضربها في 600 درهم شحال تعطيك. Donc tu peux récupérer, rentabiliser le patient. Ou là, rien pour le bien-être. Il fait sa séance de massage et il rentre dans la cryothérapie corps entier. Ça lui permet de récupérer des lésions, de retrouver une force, une tonicité. Et donc, les technologies qui ou les kinésithérapeutes et les médecins du sport, bien sûr, doivent franchir un pas pour pouvoir répondre à la demande. La demande, واحد لا فرونش de la société بدات كيطلبوا هذا الشيء هذا. سورتو نتوما لي بريفي الاخوان الله يعطيكم الستر، بلوس كطوروا راسكم بلوس vous créez le besoin, plus vous aurez de clients, plus vous aurez de travail. Alors il y a un bilan fonctionnel qu'on fait, la marche, l'escalier, le vélo, كنشوفوا كاع comment le patient réagit à tout ça pour pouvoir lui donner une visibilité sur sa reprise de sport. ملي كتكون aucune douleur sentiment bipodal كنديروا unipodal من بعد وهي غدا. Progression dans la rééducation, renforcement musculaire. Comme la force musculaire et la résistance. La reprogrammation. Comme des séances complètes avec le kiné sur le terrain. Il y a la présentation, c'est les Français qui l'ont fait en 2006. Tu dis que les séances sur le terrain sont très importantes. Ou quand on des myotests, علاش باش كنديرهم le squat jump, la chaise imaginaire. Bon, كاين بزاف ديال الحوايج. Le saut. Les mouvements de fitness, alors je vais conclure. Alors le traitement correct de la pathologie musculaire avec les lésions anatomiques repose sur 3 étapes essentielles. La phase initiale, police, la prise en charge efficace du blessé, le médecin kiné et l'entraîneur qui collaborent. Le patient راه ما يمكنلكش تسوق بوحدك، وانا كون médecin du sport ما عمري كنسوق بوحدي. Je sollicite le kiné. Ou le kiné, puisque il y a plusieurs séances, je le vois chaque 4 séances, chaque 3 séances, chaque 5 séances. Et donc, le kiné, il passe plus de temps. Ou il y a les éléments essentiels. Ou il y a le patient, comme ça, il chauffe le médecin. Quand tu un petit rapport, c'est le transfert contre transfert avec le médecin. Et tu lui dis voilà, la force, l'amplitude, les mouvements, voilà ce qu'on a fait. Et ça, c'est très important. Le médecin, il réchauffe les patients parce que un retour d'ascenseur, la communication est très importante. La prise en charge elle est pluridisciplinaire. Il y a le kiné, il y a l'entraîneur ديالو. انت ككيني كتهضر مع الميدسان mais aussi كتهضر مع l'entraîneur, مع le préparateur physique ou داكشي كتكولابوريو في هادشي surtout في la phase de réathlétisation. D'accord. كتقول له هاد لي مومون اللي خصك دير دابا في هاد الفتره، هاد لي مومون اللي ما خصكش دير له، فوالا comment il doit commencer. C'est toi qui guide le préparateur physique et l'entraîneur. Alors, la remise sur le terrain, la reprise, elle est toujours progressive et personnalisée. Il faut toujours rester kinésithérapeute, ne pas devenir supporter. ماشي لاعب عندي لاعب الحفيظي من الرجاء جا من بليسي ونقول له صافي غنرجعك في 2 سيمين باسكو انت هو الحفيظي ولا هذا ولا عاود كنبغي الفرقه وخصك تلعب في الفينال. انت tu es toujours scientifique, tu obéis à la physiopathologie ديالك. C'est très important. La rééducation اللي مهم خصها تكون précoce dès le premier jour, au stade limite. Deuxièmement, elle est spécifique selon le type de muscle, selon le type de blessure, la gravité d'Yala, selon l'athlète lui-même, le type de sport qu'il fait. Et elle doit être adaptée, donc le diagnostic doit être précis et ne pas hésiter à collaborer avec votre médecin du sport, bien sûr. Elle doit être prolongée
c'est-à-dire que ما ندخلوش قبل وما ندخلوش معطل. خصنا ناخذوا الوقت ديالنا الكافي لان غتحسب عليك. الا رجع انت درتي غير الخير وبغيتي ترجعوا قبل الوقت ولا تبليسي يقولوا داك السيد ما كيعرف والو ردوا لنا بليسي صافي مشى كلشي كاع داك الخبايل اللي درتي غيمشي. C'est très important de ne pas être supporter. Et bien sûr, éviter la fatigue excessive, la musculation et le travail foncier jusqu'à ce que le sportif retrouve l'intégralité de ses moyens. C'est-à-dire, شنو الترافاي فونسي؟ يعني هو اللي قلت لك لو بروغرام دو لوت كونتر لو ديكونديسيونمون. جا عندك شي لعاب من شي فرقه وجا عندك انت كايني كتخدم معاه كتعيط بريباراتور فيزيك الله يخليك انا دابا راه خدام معاه عفاك عطيني بروغرام دو لوت كونتر لو ديكونديسيونمون باش نتبع معاه شويه الا بغيتي. Très bien. وهذا le travail isocinétique, le rapport ischio-jambier fléchisseur مع extenseur ischio-jambier quadriceps او لا ischio-jambier مع ischio-jambier contralatéral. هادشي مهم بزاف يكون عندنا لي راسيو وداك الشيء هادشي غنتعلموه ان شاء الله. هضرنا على ليزوسينيتيزم شي مره. اي بيان سور اهم حاجه ما هضرناش عليها هي اللي غنساليو بها ان شاء الله هي لا بريفونسيون. شنو هما لي فاكتور اللي كيأديو لا ليزيون مسكولير؟ Les facteurs liés musculaires, premièrement, une mauvaise préparation, un mauvais échauffement, une mauvaise hydratation pendant l'effort, une mauvaise alimentation, un bon sommeil, qu'il y a des produits dopants. Les produits de dopage, donc les كيكميو الجوانات ولا كيديروا مثلا كياخذوا لي ستيرويد انابوليزون كيديروا الشوكات باش يكونوا فور. راه كاين بزاف الناس كيديروا شي حوايج اللي وهادشي راه الا جينا نشوفوا في الواقع راه كثير. حنا دابا كنقولوا راه ما كاينش هو راه كثير بزاف. دونك il faut toujours faire ça. في الاول د لا سيزون هادشي ما عندناش حنا في المغرب قليل. انا كنديرو درتو شي 2 ou 3 سيزون وعارفوا. ولكن beaucoup de gens ne le font pas un bilan isocinétique avant في début de saison. L'éducation hygiéno-diététique كما قلنا النعاس والماكله boire de l'eau etc. L'éducation médico-sportive très important. Dès qu'on a une douleur il faut consulter. Il faut communiquer avec le médecin. تاكيني كيقول لك اللاعب شي حاجه tu suspectes quelque chose tu l'envoies au médecin. C'est très important au médecin du sport اللي كتعامل معاه. وهنا غنفتح واحد القوس بسيط الاخوان اللي كاينين ديروا ان بون ريزون عندكم. يكون عندك ديما ان بون تروماتوس اللي كتعامل معاه ويكون اكسيسيبل كتعيط له يعيط لك وهضر معاه. ماشي شي واحد اللي ما تقبطوا حتى سيغ رونديفو. خصك تكون كتكولابوري معاه في التريتمون. خصك يكون عندك ان بون ميدسان دو سبور. ميدسان دو سبور اللي يعطيك يكون تيق فيه ويتيق فيك ويبقى تشوف لك لي كا ديالك ويقول لك شنو دير يقيدك وتقيديه حتى انت. دونك ان بون ريزو ان بون راديولوج يعني ان بون اوستيوبات صح. المهم يكون عندك ان ريزو ديالك بودولوج ديالك اللي غتعامل معاه. لي ريزو travailler par réseau, c'est très important parce que quand les habitudes, ce que tu dois faire, tu es rodé sur ça. Et enfin, la reprise correcte des efforts, c'est très important. Et en pratique, une consultation tardive. رجعتي للتيران بريتي دونك دابا سير الله يعاونك ولكن دون 2 موا رجع عندي. دون 2 موا نشوفك فهمتيني. ماشي تيكون ليشيك سبورتيف ولا شي حاجه ولا اون ريسيديف ارجع عندي باش نشوفك. سي اون كونسلطاسيون باش نتاكدوا بان كلشي مزيان. بحال كتقولوا ان كونترول. لو repos seul il est inefficace. ما عنده ما يدير له الا ما كانش الترافاي ديال الكيني وديال الميدسان راه ما عنده ما يدار. لو repos seul est inefficace. Les thérapies conventionnelles sont souvent insuffisantes. يعني نعطيه تريتمون اونتالجيك اونتي انفلاماتوار نديروا له الالتراسون الالكترو داكشي كله راه ما واكلش. خصنا نديروا هادشي اللي قلنا دابا. Et tout retard de prise en charge va augmenter le risque de séquelles. شنو قلنا لي سيكل؟ كاينين 3 غنعاود نفكرهم الا قد كنا نسيناهم. La récidive, la douleur résiduelle et l'hypotonie. Et bien sûr, l'importance d'un diagnostic et d'un traitement précoce, c'est très important. Traitement précoce. هما les séquelles شنو هما؟ Les lésions myoaponevrotiques, la gêne à la course, les lésions myotendineuses pour les adducteurs, pas de gêne à la course mais une récidive, le quadriceps, la myosite ossifiante, là كان شي hématome ولا شي حاجه. إلا ما خدمناش travail cicatriciel داك travail des fascias ou le crochetage ou les MTP. هادشي مهم في الاخر ملي كتبر لا ليزيون خصنا نديروا هاد لو travail cicatriciel est très important. Et donc voilà, je vous remercie. C'est le travail d'équipe اللي فيها الميدسان دو سبور لو كيزيثيرابيوت اي لو باسيون خصهم يكونوا كلهم كيكومونيكيو بيناتهم وواحد كيهضر مع الاخر باش تكون ان بون ريزولتا. Et je vous remercie. Donc voilà, j'aurais fait le tour de la lésion. C'était un peu hâtif. فتحنا بزاف لي فونيتر اللي ما دخلنا لهمش. Mais j'espère que inchallah l'occasion va s'ouvrir ونعاودوا ندخلوا في حويجات اخرى ان شاء الله. Non, non, absolument, c'est intéressant. C'est les introductions. Voilà. Eh bien, bah, docteur Dormi, je vous remercie beaucoup pour la présentation. Je pense que les kinératiques, parce que tout le monde est passé par des cours, donc ça va. Cool, j'ai un de le rythme, je vais
Et c'était très enrichissant. Et c'est vrai qu'il y avait des informations. Ceux qui ont pris des notes, je pense que vraiment qui auront plus de chance bien sûr. pour réviser un petit peu. C'est Mais sûr. je pense que s'il est possible de mettre à disposition certains documents, je vais rentrer directement dans les petits points, Très bien, vas-y, vas-y. excusez-moi, oui, les fiches de suivi. Ça, je pense que c'est très important pour les kinés. Alors, les fiches de suivi, chaque fiche doit faire l'objet d'une grande séance. Comment elle a été établie et comment on peut la remplir, comment peut assurer un suivi à travers des fiches. Ça, c'est important. Et Oui, des séances après, selon les moyens disponibles, chaque cabinet a les moyens dialogue. Moi, pour évaluer un œdème, كنقولوا l'œdème نقص كنكتبوا une rubrique سميتها œdème في داك لافيش. Comment tu peux évaluer l'œdème d'une cheville واش نقص ولا زاد؟ تقدر تاخذ ان متر روبون وتدور، ولكن منين دوزتي المتر روبون تقدر دوزو من التحت ولا من الفوق. الو معايا حمزه؟ حمزه الو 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 Oui, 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 docteur Dormi. حمزه tu es avec moi حمزه؟ yes, Docteur الو Dormi. سي بون حمزه Vas-y, وكيلا تقطع له. continue. انا قلت لك باغ اكزومبل بور سكي مثلا دان اوديم، انا عطيت مثال ان بتيت اكزومبل دو ريان دو تو، ان اوديم دو شوفي باش نعرفوا ليفوليسيون ديالو واش il diminue ولا il augmente. كيس كون دوا فير؟ شحال هادي كانوا كياخذوا متر روبون كيدوروه كيقولوا اون فا باسي باغ لا مانيول اي تو. il s'est avéré que chaque كيني كيدوز من شي بلاصه معينه اي سي با بريسي. بقينا كنفكروا حنا في لو ستاف ديالنا دو جودي و اون كونسيرتاسيون انتوما لقينا واحد الفكره بسيطه. خدينا مشينا مشينا بريكوما، خدينا ان سو سطل غراديوي وعمرناه بالماء لواحد سيغتان نيفو وكندخلو فيه رجلينا اليوم وكنشوفوا النيفو فين وصل. هذاك هو الفوليوم ديال الرجل. لو لوندومان كنعمروه في لو ميم نيفو كيعاود يدخل رجلو، كنشوفوا لو نيفو دو فين وصل، وداك الساعه كنعرفوا اون سنتيمتر كوب شحال لو ديم كينقص ديال لا شوفي مثلا. اي سي كوم سا. دونك لا فيش اللي غادي نديرو ان شاء الله لي فيش باغ ارتيكولاسيون ولا باغ ليزيون بليسي كيكون فيها دي كريتير دو سويفي OK, en fonction des moyens dont nous disposons. Et ça, qui reçoit des séances de à part, Inch'Allah, on peut faire des séances pour discuter de tout ça. Et chaque fiche, on a une petite séance de discussion. On a il n'y a pas de problème. Voilà. Là, la technologie qui ne marche pas un peu, qui fait défaut. S'il y a des questions, je pense qu'on a débordé un petit peu. Dans une heure et demie. Le temps est vite passé. Alors, docteur Dormi, Oui. alors, une question. Je pense à un kinésithérapeute mâle ou bien un non-voyant. Il pose la question, est-ce que je peux pratiquer la kinésport sachant que je suis kinésithérapeute presque en voyant? Ah, d'accord. Ah, donc, alors, quand on est non-voyant, ça ne veut pas dire qu'on ne peut pas faire de la kinésithérapie. Il y a des choses les reconnues un peu difficiles. Le suivi du mécanisme de blessure. Oui, j'ai les bsat. Mais sur le cabinet et tout, si on est assisté, un bon assistant, on peut faire le suivi de tout ça. On peut la première phase, il n'y a pas de problème. La deuxième phase, il n'y a pas de problème. La troisième et la quatrième phase, sur le terrain, il ira te poser problème. Mais sinon, je pense que moyennant une bonne formation, de l'habitude, on peut très bien s'en sortir, il n'y a pas de problème. Je n'ai pas de réticence, sur ce point-là. D'accord. Alors, docteur Amine, Oui. pour la TKR thérapie ou bien la radiofréquence, qu'est-ce que vous pensez? Écoutez, la TKR thérapie, c'est une nouvelle technologie, une nouvelle entre parenthèses, qui aide beaucoup dans l'accélération de la cicatrisation et deuxièmement, dans la diminution des phénomènes douloureux. C'est important.
C'est une technologie qui est un peu coûteuse pour les gens qui viennent de s'installer, mais qui est très importante. Elle aide beaucoup. Elle est d'un grand support pour moi. Par exemple, on a des joueurs. قبل ما نجيبوا التيكارثيرابي في الفيس راه كنت كنصيفطهم حتى لا فيديراسيون حتى لي كابيني بريفي بور فيغ لا تيكارثيرابي باسكو ça nous aide beaucoup. انا قلت لك جوج لي غاندا. Premièrement, elle nous aide pour gagner un tout petit peu de temps, accélérer la cicatrisation, et deuxièmement, à diminuer les phénomènes douloureux. Surtout la phase aiguë, je pense. Oui, la phase aiguë, oui, les premières phases, bien sûr. Bien sûr, les troisième et quatrième phases, comme on a dit avec Si Hamza, les troisième et quatrième phases, en général orienté plus activité sportive et terrain. Donc, qu'est-ce qu'on a douleur mchat. Et à ce moment-là, l'apport de la técarthérapie, c'est la première et la deuxième phase. Il y a la phase immédiate après la lésion et la phase de remodelage musculaire, lesquelles qu'on fait le renforcement. Très bien. Alors, une autre question. Un mot sur la GREC. Le protocole grec, c'est le docteur Dormi, Alors, la police. Dans chaque lésion. Le protocole grec n'est plus d'actualité. On ne parle plus de grec. علاش عيط شي واحد الكلمه داك الار سميتها repos. Le R repos ما بقاتش. On ne parle plus de repos parce que la présentation هضرنا على les malfaits ديال le repos strict. Le repos strict, premièrement, il nous donne une amyotrophie et deuxièmement, une anarchie des fibres musculaires parce qu'on ne guide pas les fibres musculaires. Et troisièmement, qu'il y a un hématome, il y a une lésion parallèle, ça ne guide pas. Et donc, c'est le lieu, c'est la porte ouverte à la mauvaise cicatrisation. Ma bqinaash كنديرو optimal landing, ça de repos. Donc, glaçage. Donc, شنو هي police? Protection, on protège باش واخا يتحرك ما يكونش عندنا des lésions, aggraver les lésions, mais en même temps, on fait bouger dans les secteurs musculaires, les secteurs d'amplitude اللي يمكننا نحركوا فيهم sans douleur. Dès le premier jour, on n'immobilise pas à 100%. Et bien sûr, en plus de ça, pour le reste du corps, le repos n'est pas de mise parce que l'athlète, il a le muscle fonde et deuxièmement, les capacités respiratoires et cardiaques diminuent. Donc, il faut les maintenir. Donc, vous avez police, protection, optimal landing, ice, compression, elevation. Donc, reste ma bqatch. Voilà. Donc, si je peux me permettre, quand on parle de protection, je vais des exemples concrets. Quand on parle de protection, ça veut dire c'est une immobilisation. Enfin, c'est une immobilisation. Dans un secteur, le secteur douloureux, justement, le secteur qui pourrait aggraver la blessure. C'est une immobilisation. C'est une mobilisation par secteur. Mobilisation limitée. Optimal landing, il y a mobilisation limitée. D'accord. داك le secteur de mobilité يبقى l'amplitude articulaire اللي ما كيكونش فيها لا دولور تبقى تخدم فيها sans problème. دابا même les attelles اللي ولاو كيخرجوا جداد ce sont des attelles intelligentes, des attelles اللي كيمكننا نبدلوا فيهم les angles de limitation de mouvement de telle manière à se permettre un mouvement qui ne va pas nuire à la blessure sans problème. même مثلا الا هضرنا على l'entorse de cheville مثلا ما بقيناش كنديروا دابا داك لاتيل ولا البلاتر ولا لاتيل ولينا كنديروا اتيل اموفيبل premièrement un walker. Le walker هو براسو فيه les angles d'amplitude باش يمكن تحرك لا شوفي ديالك في des angles. C'est la même chose pour les attelles du genou au même titre ou le coude ولينا كنعطيو des angles de mobilité باش ما كيكونش عندنا la raideur et la myotrophie. Voilà. D'accord, c'est parfait. Donc, Hada, il y avait ça. Qu'est-ce qu'on avait encore comme question? Sur le bandage K-tape. Le bandage de K-tape, quelqu'un a posé la question du bandage K-tape. كاين بزاف ديال البوليميك على الكاتيب. انا نقول لك انا بالنسبه لي لو كاتيب باش تكون واضح معكم لو كاتيب c'est un phénomène de mode d'entraînement. Il a un effet sur le sport de très très haut niveau. Quand on veut revenir, il a l'impact ديالو sur la blessure elle est de 1 à 2 jusqu'à maximum 5%. Et donc, خصنا نوصلوا بعد 95% باش نقلبوا على داك 5% restante. Il faut bien sûr maîtriser la technologie. غير هي كتعطي un effet psychologique chez l'athlète. Quand il sent qu'il a fait داك le كاتيب ولا هذا تيحس بينا سي بيان في داك les couleurs, l'effet mode, l'effet flashy, l'effet هذا ça lui donne une petite confiance en soi. Et donc pourquoi pas si
Si on maîtrise bien la technologie, pourquoi pas? Ça نعرفوا quelle couleur utiliser, quelle couleur بعدا pour quel type de blessure. راه ماشي الأحمر هو الزرق ولا لبسوا بحال التوني اللي لابس ولا هذا، راه كاين دي جون راه ça c'est راه dernièrement Il y a des كنا gens في qui يمشيو بلي couleurs ديال التوني c'est bien vrai. sûr كيقول لك دير لي انا dernièrement حيت عندي الشرط خضر ولا عندي انا نقول لك dernièrement كنا في les jeux africains j'avais encadré les équipes nationales africaines كانوا عندنا تقريبا شي 23 sports 23 sports disciplines. On a été classé 3e 4e في التابلو دي ميداي. كانوا عندي 23 كينيزيثيرابيوت في شاك سيكسيون، كان شاك ديسيبلين كانوا عندي. ولينا كاش كنلقاو كنشوفوا دي زاتليت بنات كيجيو يقول لك عافاك دير لي الاحمر، ما كتبغي دير له كاتيب تيقول لك عافاك واش ما عندكش لو بلو. احنا عندنا داك كنلعبوا دوك الجيسيان. Donc c'est devenu plus un effet psychologique qu'autre chose. Et donc pour moi le KTEP, une lésion sérieuse musculaire, pour moi honnêtement, je vais être honnête, ça n'a pas d'intérêt sauf la reprise du terrain de la compétition, on peut le faire. Il a un effet de 1 à 2%. Mais elle est dynamique déjà. Voilà, il n'est pas statique. Et en plus, quand on a une lésion sérieuse, le K-taping ne va pas vraiment résoudre le problème. Il faut vraiment le maîtriser pour avoir l'effet désiré. En France, quand je vois des kinésio-ostéopathes très rodés sur la technique, qui savent le K-taping, باش كيمكنوا ياتيروا quelques bénéfices من داك le K-taping, la découpage diélo, la pose diélo sur les articulations, comment le contourner, comment tirer. Et donc tout ça c'est trop technique. Ça m'a inquiété comme ça les bandes ou un stage de 3 jours ou 5 jours. Là, je ne pense pas qu'il maîtrise bien. Il faut des stages et des stages. Et malgré ça, pas plus. Parce qu'il y a beaucoup de personnes qui confondent aussi mais de la contention, tout simple, alors que c'est d'autres le KTEP, c'est le KTEP, c'est musculotendineux. Ça n'a rien à voir avec les articulations. Des fois, on l'utilise les tendons des muscles à proximité articulaire, mais c'est surtout musculaire les parties molles. Pour contenir, ce sont les strappings. Le strapping aussi ou le KTEP, c'est une technique différente. D'accord. Voilà. J'ai une autre question, docteur. Est-ce qu'on peut parler un petit peu de certaines les recommandations de le décrassage? Enfin, il y a beaucoup de cliniques qui entendent parler du décrassage après le match ou le lendemain. Quels sont les bienfaits? Alors, أنا نقول لكم premièrement, de la physiologie du muscle et du sport en général, اللي خصنا نعرفوا هو ان la récupération كاين واحد الحاجه سميتها la récupération active. Les grands clubs dans le monde entier في les vestiaires ديالهم ils ont des ergocycles des vélos عندهم. علاش كيدخل من لا فاتيغ كيبدا يدير لو فيلو. C'est un moyen de décompresser كيبرد بشويه عليه وكيدير 40% de sa VO2 max بشويه عليه كيخدم. اولا كنلقاو بوكو ديكيب اللي ولاو كيديروها كيسالي الماتش كيحيدوا لي غوداس ديالهم كيبداو يديروا واحد 3 ولا 4 طور sur le terrain les pieds nus بشويه عليهم. C'est une récupération active. هذيك في حد ذاتها c'est un décrassage. هذا décrassage post match. كاين décrassage حنا عندنا كنديروه مثلا quand on fait un long voyage. مثلا سافرنا بالطياره مشينا لافريك نلعبوا ولا غادي لازي ولا هذا درنا دي زيسكال وهذا كننزلوا من لو فول كيخصنا نديروا ان décrassage. او لا لعبنا ان ماتش كبير le lendemain on peut faire un décrassage. غير هو le décrassage fait partie des techniques de récupération. انا بغيتو شي نهار نقدر ندير لكم une présentation على les techniques de récupération. نهضروا على كل les 13 techniques كاين في العالم 13 techniques de récupération. Cryothérapie. Bon, dans la fameuse cryothérapie, ou cryothérapie بوحدها, c'est un cours. Parce que la cryothérapie, les bains de glace, la cryothérapie gazeuse, la cryothérapie corps entier, il y a énormément de types. Donc, هذه داخله في la présentation ديال les méthodes de récupération. Et donc, le décrassage fait partie de la récupération active. كتسمى la récupération active اللي كنديروها après l'effort. Il y a immédiatement après l'effort, il y a le lendemain de l'effort. هذه كلها c'est tout un chapitre. ما نقدرش ندخل في les détails. L'essentiel هو كيكون عندنا une dette d'oxygène qu'on peut ou l'acide lactique qu'on peut utiliser comme substrat juste après la fin de l'effort. Et هذا هو décrassage. Donc on peut l'envisager de cette manière. Donc c'est soit immédiatement après l'effort ou le lendemain. D'accord. OK. Très bien. نقدروا نزيدوا quelques questions d'ordre pratique, docteur? Très bien. On a encore un quart d'heure. Allez-y. Ça fait un quart d'heure, c'est largement suffisant. Est-ce que comment on peut expliquer justement à un joueur كيفاش نقدروا نشرحوا ليه هضرتي قبل على l'accompagnement psychologique وديال la prévention pour ne pas reprendre trop tôt ou la reprendre trop tard.
comment on peut expliquer à un footballeur Zama ou à un sportif qu'il doit Euh, respecter justement هذوك les délais اللي كنعطيو زعما الا عطيتنا غير quelques astuces en fait du terrain. je te remercie pour cette question, علاش parce que أصعب traitement شنو أصعب traitement à faire passer au sportif أصعب traitement تعطيه له هو لو repos تقول له حبس الرياضة ديالك تقول لي حبس الرياضه صح. حبس الرياضة ديالو سي سون غاني بان سي سون غاني بان كياكل منها الخبز premièrement او deuxièmement سي بعض المرات سي اون اكوتومونس اون اديكسيون كيولي مرتبط الا ما تريناش كاين دي جون اللي ما تريناش احمق ما لي زون دو بليزير ما كيكونش عنده ما كيكون مرتاح حتى كيتريني او لا شي واحد عنده مثلا لاغد ليه ماتش ديال ولا عنده بلاصتو غتمشي في التيران مثلا واحد عنده مثلا اريير غوش وكاين واحد اخر كينافسو في الميم بوست الا جلس بليسي الاخر ياخذوا بلاصتو يقدر يكونفيرمي في الماتش مشات له البلاصه لي بري ما يبقاوش كما كانوا ايتو يقدر يكون عنده مثلا لاغد ليه عندنا مثلا ما بقى والو عندنا الفينال كاس العرش ولا عندنا ما عرف شي ماتش مع الرجاء مثلا والتلفازه غتصور وهذا وخصني نبان حتى انا وخصني نلعب دونك توت لي كونديسيون سون بون باش يقول لك هو خصني نلعب الله يعطيك الستر عاد غير دغيا دير لي شي لعبه دونك انت اهم حاجه هو كتعطيه il faut lui expliquer راه لو لونغاج سي تري امبورطون كتعطيه شنو هما العواقب ديال الى لعب كتقول له تصور معايا تلعب وتقطع كنتي غتحبس مثلا ان ماتش دو ماتش تولي تحبس مثلا شهرين 3 شهور هذه الاولى كتمنعوا على غافيتي د لا شوز ودوزيامون ملي كتجلس مع اللعاب تيخصك ضروري اول حاجه دير هو انستوري لا كومونيكاسيون معاه عرفتي شنو معنيتها انت كايني دو سبور مع لو سبورتيف ولا انا كوم ميدسان دو سبور لا كونسلطاسيون ديالنا فيها 3 types de consultation يا اما كيجي عندك بليسي وكيقول لك لا بليسيور ديالو وكتريتيه هذا لو كان الاول بسيط العادي هذا اللي كيكون عند توت لي ديسيبلين ولكن في السبور كيكونوا مع دو زوتر كا الكا الثاني شنو هو هي انه عنده اون بليسيور وكيخبيها عليك زعما يديسيمول علاش حيت باغي يلعب داك الماتش ولا عنده بليسيور كيتحرقوا وباغي يحضر لداك لونترينور ولا خايف على بلاصتو دونك كتسمى لا ديسيبليناسيون الحاله راه كيخبي عليك وانت خصك يكون عندك لي موين باش تعرفها ولي موين ديالك بالتجربه ديالك وكل شيء ثم تخوازيامون ما عنده حتى بليسيور وكيسيمولي اون بليسيور علاش مدابز مع المدرب ولا ما شاف شي ماتش حامضي ماتش اميكال ما فيه والو ولا مثلا ولا دابز مع المدرب بغى يلوح له الباس اترافير طوا وانت دابا لا قال لك هادشي مشيتي عند الطبيب ولا عند المدرب قلتي له كوتش راه هذاك راه عنده بليسيور وهو راه عارف بينا مدابز تيقول له هاد كاين ما فاهم والو اجا عنده قال له tu passes par pour un débutant دونك شنو كيخصك نورمالمون tu dois être ouvert à ces 3 éventualités ملي كيهضر معاك اللعاب كتهضر معاك كتفكر خصك تكون عارف لونفيرونمون فين كيلعب وشنو واقع لي كونفلي شنو واقع كلشي باش ملي كتهضر معاه وفي الاخر كتسد عليك بعد الكونسلطاسيون ديالك الكيني ولا الميدسان تيخص تسد عليك لا وتكون انت وياه بوحديكم وكتقول له شوف اخويا الله يعطيك الستر انا بيني وبينك جو سوي توني بار لو سكري بروفيسيونيل عطيني وقول لي فريمون سكو تو ريسون انا وياك وشتي لا بليسيور انا هنا باش نفيدك انت ماشي باش نضرك وانا بالنسبه لي في صالحي انك ترجع وغتسمى انا ان بون كيني ولكن باش يمكن لك ترجع كيخصك ترجع او بون مومون ودير لو بون تريتمون باش يمكن لك ترجع او بون مومون ودير لو بون تريتمون تيخصنا ما نزربوش وما نتعطلوش دونك الا جو بونس كو سي اون اريف à instaurer un bon dialogue ou une bonne confiance entre le kiné et le sportif ou le médecin et le sportif il y aura pas de problème bien sûr وحاجه اخرى اللي قلتي لي زاستيس براتيك tu croises le tir avec le médecin انت الكيني كتهضر معاه وكتنسق مع الميدسان باش هو يقول له لا ميم شوز بعض المرات شي حوايج كتخليه يقولهم الميدسان ولا الميدسان كيخليو يقولهم الكيني حنا شحال مره كنديروا ان جو دغول باش يمكننا نميتريزيو لو جوور ديالنا Je pense que c'est pour ça on peut conseiller aux kinés aussi les les équipes de faire le rapport qu'ils transmettent au médecin, qu'ils transmettent à l'entraîneur ou au préparateur physique. La collaboration, les voilà, la collaboration est très importante ou ماشي rapport. Sport, c'est un domaine de contact, de vive voix. ماشي تبقى تكتب لي ان رابور ولا هذا بيان سور لي رابور كيداروا ريغوليرمون فان دو سيمين ولا رابور على شي لعاب مي اون جينيرال il faut bien communiquer شي انا والكيني ديالي راه كنهضروا بعض المرات 3 سوايع في النهار في التليفون وانا معاه خدام معاه وكنمشي للدار ومني نخرج لهنا وهناك on parle et c'est très important de discuter et bien sûr la discussion ou le kiné انا كنقولها دائما c'est un trésor d'information puisque في une séance ديالو كيقدر يبقى une demi-heure حتى une heure مع l'athlète ولا مع le patient alors que moi médecin
je ne passe pas plus de 10 minutes à 15 minutes avec le patient. Et donc, qu'est-ce qu'on قسمة كيعاود ces conflits, كيعاود كل شيء. فهمتيني؟ C'est pas فهمتيني؟ C'est très Ça, le important. rapport, ouais, le rapport est très important. Le rapport de proximité. Le kiné passe forcément beaucoup plus de temps mal. Enfin, c'est lui qui passe le plus de temps mal d'habitude. Oui, Parfait. oui. Donc, enfin, je pense qu'on ne va pas vous retenir plus longtemps, docteur. Alors, Il a juste une chose pour terminer là, Oui, dites-moi. les facteurs qui favorisent la lésion musculaire, كاين أنا بسمعوني مزيان باش تعرفوهم. Le climat humide et froid, il peut déclencher les lésions musculaires. أنا ملي كتكون الشتا كطيح والبرد كنتسنى لي بليسيور musculaires في l'entraînement. ضروري غيجوني لي بليسيور musculaires et tendineux, c'est très important. L'âge, le sexe, هضرنا عليهم كلشي, l'échauffement, l'hydratation, l'hygiène bucco-dentaire. L'hygiène bucco-dentaire est très importante. C'est-à-dire des caries dentaires, c'est une constatation statistique. الناس اللي عندهم les lésions musculaires à répétition et les lésions tendineuses à répétition, qui ont des caries dentaires et des lésions. Il faut ne jamais hésiter à faire ouvrir la bouche à votre patient ou تشوف l'état bucco-dentaire de dentiste. Ça, c'est très important pour éviter la récidive des lésions musculaires. Voilà. Donc, c'est ça. Et D'accord, c'est très clair. C'est vrai que c'est une question qui trotte dans la tête des kinés parce que لا مزيان حيت بزاف الناس بزاف ديال اللعابه اوسي كيشوفوا لونترينور ولا لو ميدسان il insiste sur داك l'examen justement bucco-dentaire وهذا ما كيعرفش علاش كيقول لك انا كنلعب برجليا ماشي بسناني. On a parfois ce genre de réaction, donc c'est forcément un argument en fait scientifique. Les lésions musculaires favorisent les lésions, les mauvais états bucco-dentaires favorisent les lésions musculo-tendineuses. Voilà. بغيتي تبقى تلعب بزاف غسل سنانك سي صح. Exactement. راه دابا لي غران سونتر ميديكو سبورتيف في العالم فيهم un grand pavillon kinésithérapie, un grand pavillon médecine du sport et il y a des chaises de dentistes في كاع les grands centres. في ريال مدريد زعما في كاع les grands centres فيهم لا شيز ديال le dentiste. ضروري يكون le coussin dentiste. Alors merci à la prévention aussi. Merci Hamza. Notre collègue Yahya Al-Qati هو اللي ذكرنا بهذا l'impact ديال l'hygiène bucco-dentaire sur les lésions. Je l'en remercie d'ailleurs. Bien sûr. Alors voilà, alors تفضل حمزة. بصراحة أنا pour l'instant j'ai plus rien à ajouter, mais بصراحة c'était une très belle rencontre مع Dr Dormi. Enfin, bien sûr on va renouveler l'expérience. C'est une fontaine c'est une fontaine d'informations et d'expérience et tout, et c'est très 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 cool de voir de la proximité justement, corps le médecin de sport avec les kinés ou les différents intervenants qui m'ont dit là, c'était préparateur physique, nutritionniste, ainsi de suite. Donc oui, les prochaines interventions du docteur Dormi, bien sûr les petits points on va les organiser, on va exactement. Plaisir. Mais merci beaucoup pour votre disponibilité, docteur. C'était très pédagogique, très clair et très enrichissant surtout. J'espère que les kinés, ils ont adoré. L'enregistrement après. Donc, je vous remercie. Avec grand plaisir. Allez, au revoir. À la prochaine, Inch'Allah. Merci, docteur. Allez, au revoir. Alors, شكرا لكم جميعا وسي حمزة تبارك الله عليك وإلى موعد آخر إن شاء الله.